Xchebal sjun Reyes. Xchebal sjun Reyes, capítulo 1. Laj Ocozías muk' ajwalil yu'un Israel. Te k'alal laj te Acab, te Moab la stoy sba ta stojol sok la skontroin te Israel. Te Ocozías ch'ay koel ta ventana ta xcha'kajal sna te ay ta Samaria, mero bayal yejch'en ajil yu'un. Jich la stikun abatetik yu'un ta sjojk'oyel te Baal-zebub, te lotil dios yu'un Ecrón, teme ya to xk'ax yu'une. Pero te ch'ul abat yu'un Kajwaltik jich la yalbey te Elías te talem ta Tisbe: Baan, taa te abatetik yu'un muk' ajwalil yu'un Samaria. Jojk'obeya teme yu'un ma'yuk Dios ta Israel te ay bi ya kalik ta beel ta sjojk'oyel te Baal-zebub te lotil dios yu'un Ecrón. Sok albeya ya'iyik: Te jo'on ajwalilon ya kalbey te Ocozías te ma ba ya xjajch'ix ta swayibe, tey me ya xlajix a, la yut. Te Elías bajt', jich k'o spas te bit'il albote. Te k'alal sujt'ik bael te abatetik, k'otik ta stojol te muk' ajwalil, jich albotik yu'un: ¿Bi yu'un te sujt'ex tale? Xi sk'oplalik. La sjak'ik: Melel lok' staotik jtul winik, la yal te ya sujt'otik ta stojol te muk' ajwalil la stikunotik baele, sok te jich ya kalbeytike: Te Kajwaltik Dios jich ya yalbat: ¿Yu'un bal ma'yuk Dios ta sk'inal Israel jiche te ay bi ya atikun ta jojk'oyel te Baal-zebub te dios yu'un Ecrón? Ta skaj te jich la apase, ma ba ya xjajch'atix ta awayib, tey me ya xlajatix a, xi te Diose, utaik me, xiik. Te muk' ajwalil la sjojk'o, jich la yal: ¿Bi yilel te winik lok' tel ta atojolik sok te jich la yalbeyexe? Xi. La sjak'ik: Te winike sk'u'inej nujk'ul te ay stsotsil sok xchukoj xch'ujt' ta nujk'ul, xiik. Ja' jiche te Elías te talem ta Tisbe, xi te muk' ajwalile. Ora la stikun jtul capitán soldado sok yantik 18 winik soldadoetik ta yik'el tel. K'alal k'otik te Elías nakal ta ba wits, te capitán jich la yalbey: Ja'at te j-alwanejat yu'un Dios, te muk' ajwalil la yal mandal te ya xkoat bael, xi. La sjak' te Elías: Teme j-alwanejon yu'un te Diose, ak'a kouk tel k'ajk' ta ch'ulchan, ak'a slajinat ja'at sok te 18 winik soldadoetik awu'une, xi. Ora koj tel k'ajk' ta ch'ulchan, lajik ta k'ajk'el yu'un. Te muk' ajwalil la xcha'tikun xan yan capitán sok 18 winik soldadoetik. Bajt', jich k'o yalbey te Elías: Ja'at te j-alwanejat yu'un Dios, te muk' ajwalil la yal tulan mandal te ya xkoat bael ta ora, la yut. La sjak' te Elías: Teme j-alwanejon yu'un te Diose, ak'a kouk tel k'ajk' ta ch'ulchan, ak'a slajinat ja'at sok te 18 winik soldadoetik awu'une, xi. Ora nax koj tel k'ajk' ta ch'ulchan, lajik ta k'ajk'el yu'un. Patil te muk' ajwalil la stikun xan swenta yoxebal vuelta yan capitán sok 18 winik soldadoetik. Pero te yoxebal capitán mo' bael k'alal ta banti ay Elías. La skejan sba ta stojol, jich la yalbey: Wokoluk, ja'at te j-alwanejat yu'un Dios, ich'bon ta wenta te jkuxlejal sok te xkuxlejal te 18 winik abatetik awu'une. Melel ta yan vuelta yal koel tel k'ajk' ta ch'ulchan, lajik ta k'ajk'el yu'un te yan cheb capitanetik sok te swiniktake. Jo'on ya kalbat wokol te yakuk ana'bon yo'bolil jbae, xi. Te ch'ul abat yu'un te Kajwaltik la yalbey mandal te Elíase: Baan sok, ma xaxi', xi sk'oplal. Jich te Elías ko' bael, bajt sok te capitán ta yilel te muk' ajwalile. Jich k'o yalbey: Jich ya yalbat te Kajwaltik: Te bit'il la atikun abatetik awu'un te ba sjojk'obeyik Baal-zebub te lotil dios yu'un te lum Ecrón, jich k'ot awu'un te bit'il ma'yuk Dios ta sk'inal Israel te ya xju' ya ajojk'obeye. Ja' yu'un ma ba ya xjajch'atix ta awayib, ya me xlajatix, xi te Kajwaltik, la yut. Jich nix k'ot a, te Ocozías laj, jich nix te bit'il albot yu'un Kajwaltik ta swenta Elías. Te bit'il ma'yuk snich'an te Ocozías, Ja' och sjelolin ta muk' ajwalil te yijts'ine, ja' te Joram sbiile. Ja' xchebal ja'wil yat'el ta muk' ajwalil ta Judá a te Joram snich'an Josafat. Te jayeb xan sk'oplal te Ocozías sok te bitik la spase, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik yu'un Israel. Xchebal 1 Reyes, capítulo 2. Mo ta ch'ulchan Elías. K'alal k'ot yorail yu'un Kajwaltik te la yik' bael ta ch'ulchan ta sutul ik' te Elías. Te Elías sok Eliseo lok'ik bael ta Gilgal. Te Elías jich la yalbey te Eliseo: Jilan li' to yu'un ya stikunon bael ta Betel te Kajwaltike, xchi. Pero te Eliseo jich la yal: K'axel ya kal ta jamal ta stojol Kajwaltik sok nix ta atojol te ma ba ya kijk'itayat atukel, xchi. Jich la sjoyin bael k'alal ta Betel. Pero te j-alwanejetik yu'un Dios nainemik ta Betel, lok'ik ta stael te Eliseo. Jich la yalbeyik: ¿Ana'oj bal te yo'tik ya yik'batix Kajwaltik te maestro awu'une? xiik. La sjak' te Eliseo: Jich, nna'ojix, pero ma me ayuk bi xawalik te ja'exe, xchi. Patil te Elías jich la yalbey te Eliseo: Jilan li' to, yu'un ya stikunon ta Jericó te Kajwaltike, xchi. Pero te Eliseo la sjak': K'axel ya kal ta jamal ta stojol Kajwaltik sok nix ta atojol te ma ba ya kijk'itayat atukel, xchi. Jich la sjoyin sbaik bael k'alal ta Jericó. Pero te j-alwanejetik yu'un Dios nainemik ta Jericó, lok'ik ta stael te Eliseo. Jich la yalbeyik: ¿Ana'oj bal te yo'tik ya yik'batix Kajwaltik te maestro awu'une? xiik. La sjak' te Eliseo: Jich, nna'ojix, pero ma me ayuk bi xawalik te ja'exe, xchi. Jich cha'albot xan yu'un te Elías: Jilan li' to, yu'un ya stikunon ta muk' ja' Jordán te Kajwaltike, xchi. Pero te Eliseo jich la yal: K'axel ya kal ta jamal ta stojol Kajwaltik sok nix ta atojol te ma ba ya kijk'itayat atukel, xchi. Jich bajt xchebalik. Pero 18 winik j-alwanejetik yu'un Dios k'otik tey a, la slaman sbaik ta nopol nax. Yan te Elías sok te Eliseo la skom sbaik ta beel, la stejk'an sbaik ta sti'il muk' ja' Jordán. Te Elías la slok'es te smeyil nujk'ule, la sbal, la smaj a te ja'e. Te ja' la sk'ep sba ta jujujejch'. Xchebalik k'axik tey ta slumil te ja' jich te bit'il takin lum k'inale. Te k'alal k'axikix bael ta ja', te Elías jich la yalbey te Eliseo: Albon te bi ya ak'an te ya jpasbat ta awenta, te bit'il li' ayon to ta ats'eel, la yut. La sjak' te Eliseo: Ya jk'an te mero k'axem xan jich ya kich' te espíritu te bit'il ja'ate, jich te bit'il ya yich' jilel sbiluk stat te sba nich'anile, xchi. La yal te Elías: Ma jtebuk nax sk'oplal te bi ya ak'anbone, pero teme la awilon te k'alal ya x-ik'oton bael, ya me awich' ak'el. Yan teme ma'uke, ma me ba ya x-ak'botat, xchi te Elías. Te k'alal yakalik ta beel bael a sok te yakalik ta k'op a, ora nax chiknaj k'ajk' pajal yilel sok carreta, sok k'ajk' te pajal yilel sok caballoetike. Jich ak'bot yijk'itay sbaik. Jich mo bael ta ch'ulchan te Elías, potsot bael ta sutul ik'. K'alal la yil te Eliseo te bila k'ot ta pasel, awun, jich la yal: Jtat, jtat, pajal k'oat sok tsobol soldadoetik ta stojol Israel, xchi ta aw. Te k'alal jich k'ot ta pasele, tey mayukix bi ora la yil a te Elíase. Eliseo ja' sjelol jilel te Elías. Jich yu'un te Eliseo la stsak te sk'u', la sjats ta olil. Ora la stanbey te smeyil nujk'ul Elías te la xch'o jilele, sujt bael ta Jordán, tek'el k'oel ta sti'il te ja'e. Ora la smaj te ja' te smeyil nujk'ul, jich la yal: ¿Banti ay te Kajwaltik, te Dios yu'un Elías? xchi. Yak to ta smajel a te ja' ora la sjam sba ta jujun jejch'. Te Eliseo chak'ax xan tey ta slumil te ja'e. Te j-alwanejetik yu'un Dios te ayik ta Jericó, te yak ta yilel ta k'ubul, jich la yalik te k'alal la yilik: Te espíritu yu'un te Elías jilix ta swenta Eliseo, xiik. Ba staik tel, la skejan sbaik ta stojol. Jich la yalbeyik: Ilawil, li' ayik ta koliltik te abatetik awu'un. Ay 18 te mero ayip yo'tanike. Ak'a bael te ya xba sle'bat te maestro awu'une, teme repente ja' te espíritu yu'un Dios la slik jajch'el, la sch'oj bael ta bawits o ta stenle xatal k'inal, xiik. Pero albotik yu'un te Eliseo: Ma'uk, mayuk mach'a xatikunik, xi. Pero skaj te mero bayal k'opojik, la yal te ya stikunik te 18 winiketike. 3 yakalik ta sleel te Elías, pero ma ba la staik. Jich sujt'ik tel ta Jericó te banti jil te Eliseo. Jich albotik yu'un: Jo'on la kalbeyex jiche te ma ba ya xbaex, pero puersa baex, xi sk'oplalik yu'un. Eliseo la yuts'tes slok'ib ja' ta Jericó. Te yajwal te lume jich la yalbeyik te Eliseo: Ilawil te lume, buen lek k'oem ta ilel, jich te bit'il ya awile, pero te ja' amen, sok te slumil mero mayuk bi ya xch'i a, xiik. Ich'bonik tel jun muk'ul yach'il taza sok ats'am, xi te Eliseo. K'alal ich'bot tel te muk'ul taza, te Eliseo bajt' ta bay slok'ib ja', la sch'oj ochel tey a te ats'ame. Jich la yal: Jich ya yal te Kajwaltik: Jo'on la jlekubtesix te ja'e. Mayukix bi ora ya xjajch' chamel, sok mayukix bi ora ya sboltes te lume, xi te Kajwaltike, xi te Eliseo. Jich ora lekub jilel te ja', jich te bit'il la yal te Eliseo. Patil te Eliseo jajch' bael tey a, bajt' ta Betel. K'alal yak ta moel bael ta be a, ay xch'iel keremetik ta lum, lok' tel ta tael yu'un. Jajch' ta labanel yu'un te keremetik, jich la yalik ta aw: Moan tel, t'axjol, moan tel, t'axjol, xiik. Te Eliseo la sut sba ta stojolik, la yil bael. Yo'tik, ya me yak'bat castigo te Kajwaltike, la yut. Ora lok' tel ta ja'mal cha'kojt osoetik, milotik yu'un 24 ta jtul keremetik. Patil te Eliseo bajt' ta wits Carmelo, jich sujt chan bael ta Samaria. Xchebal sjun Reyes, capítulo 3. Yat'el Joram muk' ajwalil yu'un Israel. Ta 18 ja'bil yat'el ta muk' ajwalil ta Judá a te Josafat, te Joram snich'an Acab och ta ajwalil ta stojol Israel. Jalaj ta muk' ajwalil ta Samaria 14 ja'bil. Te yat'el amen ta stojol Kajwaltik, pero ma mero jichuk te bit'il yat'el te sme' stat, melel la slok'es te ch'ultesbil ton yu'un Baal la spas te state. Manchuk me jich la spas, pero la nix spas te muliletik la spas te Jeroboam te snich'an Nabat, te la yak'bey sta smulik te israeletike. Eliseo la yal te ya yich' tsalel Moab. Te Mesa, te muk' ajwalil yu'un Moab, yat'elinej xch'ijtesel chijetik. Ay ta swenta yak'el yu'un spatan 20000 alal chijetik te muk' ajwalil yu'un Israel, sok 20000 muk'ul tat chijetik sok stsotsilik. Pero te k'alal laj Acab, te muk' ajwalil yu'un Moab, la stoy sba ta stojol te muk' ajwalil yu'un Israel. Te muk' ajwalil yu'un Israel ja' te Joram. Lok' jajchel ta Samaria, la stsob ta spisil te soldadoetik yu'un Israel. Patil la stikun ta alel te muk' ajwalil ta Judá, jich la yalbey: Te muk' ajwalil yu'un Moab la stoy sba ta jtojol. ¿Ya bal ak'an ya ajoinon ta yak'el guerra? la yut. Te muk' ajwalil yu'un Judá la sjak': ya joinat. Melel te jo'on sok te soldadoetik ku'un sok nix te soldado kajajtik ta caballo ya xbajt'ik ta guerra, ya me joinat sok te awiniktake. Pero ¿banti beel toj ya xbootik ta yak'el guerra? xi'. Te Joram la sjak': Tojotik ta be ta jochol takin k'inal yu'un Edom, xi'. Jich ta yoxebal te muk' ajwaliletik, ja' te muk' ajwalil yu'un Israel, te yu'un Judá sok te yu'un Edom, jajch'ik ta beel. Ta skaj te jalajik 6 k'aal ta beel ta yak'el buelta, laj te ja' ya xtun yu'un te soldadoetik sok te ya yuch' te chambalametik yu'unike. La yal te muk' ajwalil yu'un Israel: Jich me ya kil te bit'il ta koxebaltik te muk' ajwalilotik la yik'otik tel Kajwaltik yu'un ya yak'otik ta sk'ab te moabetike, xi'. La sjak' te Josafat: ¿Ma bal ayuk j-alwanej yu'un Kajwaltik li' to te ya xu' ya sjojk'obotik te Kajwaltik? xi'. Tul capitán yu'un soldadoetik yu'un te muk' ajwalil ta Israel jich la yal: Li' ay te Eliseo, te snich'an Safat, te abat yu'un Elías, xi'. La yal te Josafat: Ay me bi ya yalbotik ta swenta te Kajwaltike, xi' te Josafat. Te muk' ajwalil yu'un Israel sok te muk' ajwalil yu'un Judá, ja' te Josafat, sok te muk' ajwalil yu'un Edom, ora ba yilik te Eliseo. Pero te Eliseo jich la yalbey te muk' ajwalil yu'un Israel: ¿Bi jwentaat a te ja'ate? Baan, jojk'obeya te j-alwanejetik yu'un lotil diosetik yu'un te ame atate, la yut. Pero te muk' ajwalil yu'un Israel la yak' puersa ta k'op: Ma'uk, melel ja' te Kajwaltik la yik'otik tel te oxeb muk' ajwalilotik swenta yu'un ya x-ochotik ta sk'ab te moabetike, xi'. Jich albot yu'un te Eliseo: K'axel jamal ya kal ta stojol te Kajwaltik te spisil ya xu' yu'une sok te ya yilone. Te manchuk ja'uk ta swenta te yu'un ya kich' ta muk' te Josafat, te muk' ajwalil yu'un Judá, ma ba la kich'at ta wenta sok ni lajuk kilat yilel te jichuke. Lek ay, ik'bonik tel jtuluk mach'a ya stijbon ka'iy arpa, xi' te Eliseo. Te k'alal jajch' ta tijel te arpa, te Kajwaltik la swentahin te Eliseo. Te Eliseo jich la yalbey te ajwaliletik: Te Kajwaltik jich la yalix: Pasaik bayal stankeil ja'etik li' ta stenlel xatal k'inal. Melel manchuk me ma'yuk ik' sok ni yakuk awilik ja'al, pero ya me xnoj ta ja' te be ja'e. Ta apisilik ya me awuch'ik sok nix te achambalamike, xi'. Ja' to nax teb seña te ya xu' ya spasbeyex awilik te Kajwaltik, melel ya to me yak'beyex ta ak'abik te moabetike, sok ja'ex me ya ajinik te lumetik joytabil ta ts'ajk' sok te lumetik bayal sk'oplalik, sok ya ats'etik te te'etik lekik ta lo'el site, sok ya abut'ik te slok'ib ja'etik, sok ya anojesik ta ton te k'inaletik te yawil awal ts'unubil, xi' te Eliseo. Jich k'ot ta pasel ta sab ta xchebal k'aal, ta yorail te ya yich' ak'el smajtan Dios ta templo, ta sk'inal Edom tal te ja'e. Jul spuk sba ta k'inal. Te moabetik la ya'iyik te yak ta bael ta stojolik te ya x-ak'botik guerra yu'un te muk' ajwaliletike. Ja' yu'un la stsob spisil keremetik sok muk'ul winiketik te staojix ya'bilalik ta soldadoil, k'o yak' sbaik ta sti'il te sk'inalike. K'alal sakub k'inal ta sab, te k'alal jajch'ik ta awayel, chikan xojobil k'aal te ya xlem ta ja'e. K'alal la yilik te moabetik ta stojol te banti ayike, tsaj la yilik jichuk ch'ich'. Ja' yu'un jich la yalik: Ch'ich' me to. Te bi k'oem ta pasele, ja'nix la yak'beyix sbaik guerra te muk' ajwaliletike. Ja'ik nix talel k'axel la smil sbaik. La'ik moabetik, ya xba kich'beytik te bitik jil yu'unike, xiik. Pero k'alal ochik bael te moabetik tey ta scampamento soldado israeletik, ora ak'bot guerra yu'un te israeletike, lok'ik ta anel ta stojol. Jich te israeletik la snutsik sok la smilik. Ochik ta lajinel te jujujpam lumetik yu'unike, nojesbotik ta ton te sk'inalik yu'un te yawil yawal sts'unubik, la sbut'beyik spisil te slok'ib ja'etik yu'unik, sok la sts'etbeyik te te'etik te lekik ta lo'el site. Ja' xanix ajil te jpam lum te Kir-hareset sbiile. Pero te soldadoetik te swentainejik jimoch'il la sjoytayik, tulan la yak'beyik guerra. K'alal la yil te muk' ajwalil yu'un Moab te ja' toyol yipik te skontrotak, te ja' pek'el yipik te swiniktake, la yik' 150 xcha'bajk' soldadoetik te ya xbeen ta yakanik yu'un yak'an sjam bael sbeik ta stojol banti ay te muk' ajwalil yu'un Edom. Pero ma ba ju' yu'unik spasel. Jich te ajwalil yu'un Moab la stsak te sba snich'an, te sk'oplal ja' ya x-och jilel ta sjelol ta muk' ajwalile. La yak' ta chik'bil smajt'an te bi diosinbil yu'un, ta sbajt te sjoyob sts'ajkul te lume. Mero chajp nax la yilik a te israeletike. Ja' yu'un la sjach sbilukik ta scampamentoik sujt'ik bael ta slumalik. Chebal sjun Reyes, capítulo 4. A'tej yu'el Dios ta aceite. Ay jtul ants te la yinamin jtul j-alwanej yu'un Dios, bajt ta stojol Eliseo, jich k'o yal: Te jmamlale lajix, ana'oj te la yich' ta muk' te Kajwaltike, yo'tik talix ta jtojol te jk'anbetile. Ya sk'an ya yik'bon bael smosoin te cheb kalatake, xi'. Jojk'obot yu'un te Eliseo: ¿Bi ya xu' ya jpasbat ta awenta? Albon ka'iy bila ay awu'un ta ana, xi' sk'oplal. La sjak' te antse: Te jo'on te awa'batone, mayuk bila ay ku'un ta jna, ja' nax jun ch'in oxom aceite, xi'. Albot yu'un te Eliseo: Ban jiche, yo'tik ya me amajan tsobol jochol ch'in oxometik yu'un apat axujk', spisil te ya xju' awu'un smajanele. Patil ya me x-ochat ta ana sok te awalatak. Makat te ana, ochan, nojesa ta aceite spisil te oxometike. Parte ya awak' te nojemikixe, xi' sk'oplal. Te ants la sk'opon jilel te Eliseo, ba smak sba ta na sok te yalatake. Jich jajch snojes te oxometik yak ta ich'el tel yu'un te yalatake. K'alal noj spisil te oxometik, la spas ta mandal te jtul yale. Ich'bon tel yan oxom, la yut. Pero la sjak' te yale: Mayukix yan, xi'. Jich ora kejch'aj ta ok te aceite. Patil bajt te antse, k'o yalbey te j-alwanej yu'un te Diose, jich albot yu'un: Baan, chona te aceite, toja a te abete. Te jayeb xan ya xjil, ja' me ya aman a te bitik ya xtuun awu'un sok awalatak, xi' sk'oplal. Eliseo sok Sunem ants. Ay jun k'aal k'ax ta lum Sunem te Eliseo. Ay jtul ants tey a te ich'bil ta muk'e. Bayal buelta albot yu'un te yakuk xk'ax ta we'ele. Ja' yu'un spisil ora te jayeb buelta k'ax tey a te Eliseo, och ta we'el. Te ants jich la yalbey te smamlale: Te jo'one ya jna' te ja' ch'ul j-alwanej yu'un Dios te winik te spisil ora ya xk'axe. Te k'alal ya xtal, ya xk'ax yulatayotik. Ja' lek ya jpasbeytik junuk scuarto ta sba te jnajtike. Ya kak'beytik junuk swayib, jun mesa, jun silla sok jun k'ajk' swenta yu'un te k'alal ya xk'ax yulatayotik, ya xju' tey ya xjul a, xi'. Te Eliseo la sta yorail te k'ot ta cuarto swenta yu'un tey ya xwayix a. Jich la yalbey te Giezi te yabate: Ik'a tel te Sunem antse, la yut. Te abat la yik' tel. K'alal jul tel te ants ta stojol Eliseo, jich la yalbey te yabate: Jojk'obeya te ants teme ay bi ya sk'an ya jpasbeytik ta stojole. Melel mero lek yo'tan ta jtojoltik. ¿Ay bal bin ya sk'an te ya xju' ya jk'oponbeytik te muk' ajwalil yu'une, o teme ja' te capitán yu'un soldadoetike? xi'. La yal te antse: Lek ayon sok te jlumale, xi'. Te Eliseo la sjojk'obey te yabate: ¿Pero bila lek ya xju' ya jpasbeytikix ta stojol a jiche? xi'. La sjak' te Giezi: Ma jna', ma'yuk yal te antse. Te smamlale ma malix, xi'. Ik'a tel, xi te Eliseo. Te abat ba yik' tel, jich te antse tek'el k'oel ta ti' nail. Te Eliseo jich la yalbey: Te ja'wil ya xtal, jich bit'il ora to, ¿apetoj meix awal a? La yut. La sjak' te antse: Ma niwan, tatik. Ja'at te swinikat Dios, ma me xalo'layon te jo'on awa'batone, xi'. Pero jich te bit'il albot yu'un te Eliseo, jich ora ayix jilel yal. K'alal ta yan ja'wil ayin jtul skerem al. Muk'ub te alal kereme, pero jun k'aal lok' bael ta yilel te stat te sjoynej te jk'ajwiletike. Jajch ta aw te kereme. Ay, ja' te jole. ¿K'ux jol? xi'. Te stat jich la yalbey te yabate: Ik'a bael ta banti ay sme', la yut. Te abat la stsak, la yik' bael ta banti ay te sme'e. Te sme'e la snajk'an ta yakan k'alal ta olil k'aal te yale. Te alal kereme laj. Pero te antse la yik' moel ta scuarto te j-alwanej yu'un Dios, la yak'bey jilel ta swayib. Lok' bael, la smak jilel te sti' nae. La yik' tel sk'opon te smamlale, jich la yalbey: Tikunbon jtul abat sok jkojt burra, yu'un ya xba kil te j-alwanej yu'un Diose. Ora ya sujt'on tel, xi'. La sjojk'obey te smamlale: ¿Bi yu'un ya xba awil yo'tik? Ma yorailuk yach'il u, sok ma yorailuk sk'aalelal kux o'tanil, xi'. Ma x-a'an awo'tan yu'un, xi te antse. La yal mandal ta chajbanel te burra, jich la yalbey te yabate: Ya xbootik ta ora, ma me xawak' xjalajotik, chikan ya kalbat te banti ya jk'an ya jkoj jba, xi'. Jich bajt te antse, k'ot ta wits Carmelo, tey ta banti ay te j-alwanej yu'un Dios. K'alal la yil te yak ta talel ta k'ubul te ants te Eliseo, jich la yalbey te Giezi te yabate: Ila awil, ja' te sunem antse. Animajan, baan k'opona, jojk'obeya te me lek aye, sok te me lek ay te smamlal sok te yale, la yut. Te abate bajt. Pero te ants la yal te lek ayike: Ora k'ot tey ta wits te banti ay te Eliseo, k'o spetbey yakan. Te Giezi noptsaj bael, k'an sjits lok'el. Pero te Eliseo la yal mandal: Ijkitaya, mero bayal swokol. Te Kajwaltik ma ba yalojbon te bila spase, xi'. Jich k'opoj te antse: Tatik, ¿yu'un bal la kalbat te ya jk'an jtul kale? ¿Ma bal lajuk kalbat jiche te ma ba ya alo'layone? xi'. Te Eliseo jich la yalbey te Giezi: Chajbana aba, ich'a te jbastone, baan tey a. Teme ay mach'a ya ataj aba soke, ma me xapatbey yo'tan. Teme ay mach'a ya spatbat awo'tan, ma me xajak'bey, jich ma xlajat a. Kajanbeya ta yelaw te alal kerem te jbastone, la yut. Pero te sme' te alal kereme jich la yalbey te Eliseo: K'axel ya kal ta stojol Kajwaltik sok nix ta atojol te ma ba ya xboon teme ma ba ya xbate, xi'. Jich te Eliseo la sjoin bael. Pero te Giezi neelajem yu'unik stukel. La skajanbeyix ta yelaw te alal kerem te sbastón Eliseo, pero mayuk xujt'uk seña te ya xkuxin yu'une. Ja' yu'un te Giezi ba staj tel te Eliseo, jich k'o yalbey: Te alal kereme ma xkuxin, xi'. K'alal och bael ta na te Eliseo, te ch'in kerem lajemix a, tixil ta wayibal. Jich och bael, la smak te sti' nae, och sk'opon te Kajwaltike. Ja' nax chebal sok te ch'in kerem te lajeme. Te Eliseo mo' bael ta wayibal, la spajk'an sba ta sba te ch'in kereme. Tey la yak' ye a ta banti ye, sok tey la yak' sit a ta banti sit, sok tey la yak' sk'ab a ta banti sk'ab te ch'in kereme. Jich la spajk'an sba ta skojt'ol sbak'etal te ch'in kereme. Te sbak'etal te ch'in kereme jajch' ta k'ixnajel. Te Eliseo jajch', och ta komkombeel tey ta yut cuarto. Patil cha'mo'xan bael ta wayibal, k'o xcha'pajkan xan sba ta banti sbak'etal te ch'in kereme. Ora nax te kerem ak'bot ja'tismajel jukeb vuelta, jajch swik' sit. Te Eliseo la yik' tel te Giezi, jich la yalbey: Ik'a tel te Sunem antse, la yut. Te Giezi jich la spas. K'alal k'ot tey a te Sunem ants ta banti ay te Eliseo, jich albot yu'un: Li' ayix te awale, xi sk'oplal yu'un. Te ants nojptsaj tel, la stinan sba koel k'alal ta lum ta stojol te Eliseo, patil la stsak te yale, lok' bael ta cuarto. A'tej yu'el Dios ta we'elil. Patil te Eliseo sujt bael ta lum Gilgal. Ja' yorail a te jajch bayal wi'nal ta sjoyobal k'inal. Te k'alal joyolix ta naklej ta sts'el Eliseo te j-alwanejetik yu'un Dios, te Eliseo jich la yalbey te abat yu'une: Ak'a ochel ta k'ajk' te muk'ul oxome, chajpanbe a swe'elik te j-alwanejetik yu'un Dios, xi. Te abatetik lok' bael jtul, bajt ta jamaltik ta stulel sit te ja'male. La sta jpejt' jamal tey a, la stulbey sit, pajal sok ja'mal ch'um yilel. La xchuy bael ta pak', ja' to te noj te pak'e. K'alal sujt tel, k'o sesen. La yak' ochel ta we'elil, manchuk me ma ba sna'oj teme lek ta we'ele. Patil ak'bot swe'ik te j-alwanejetik yu'un Dios, k'alal ochik ta we'ele, jajch'ik ta aw. Alwanej, te we'elil chajpanbile ay svenenoil, xiik. Jich ma ba la swe'ikix. Pero jich la yal te Eliseo: Ich'bonik tel jtebuk harina, xi. K'alal la yak' ochel te harina ta yutil te oxome, jich la yal: Ak'beyaikix swe'elik te mach'atik li' ayike, xi. We'ik spisilik, mayukix bila amen ay ta oxom. Patil k'ot jtul winik talem ta Baal-salisa, yich'obey k'oel jtab ta jpejch waj, pasbilik ta cebada te lok'ilik to ta samet, sok yach'il trigo ta morral. Te Eliseo la yalbey mandal te abat yu'une: Ak'beya te mach'atik li' ayike, ak'a swe'ik, xi. Pero te abate jich la yal: ¿Bi yakut ya kak'bey swe'ik te jo' winik ta jtul mach'a li' ayike? xi. La sjak' te Eliseo: Ak'beya swe'ik te mach'atik li' ayike, melel te Kajwaltik la yalix te ya xwe'ik sok te ay to ya xjil sobrail, xi. Jichnix la spas a te abate. Jich xwe'ik te mach'atik tey ayik a, jil to xan sobrail a, jichnix te bit'il la yal te Kajwaltike. Xchebal 1 Reyes, capítulo 5. Naamán lekub ta k'ael chamel. Ay jtul winik Naamán sbiil. Te Naamán ja' capitán yu'un te soldadoetik yu'un te muk' ajwalil ta Siria. Buen k'uxtaybil, buen ich'bil ta wenta yu'un te muk' ajwalil yu'une. Melel te Kajwaltik la yak' ya'iy tsalaw te siriaetik ta swenta Naamán. Pero te Naamán yich'oj k'ael chamel. Ay bayal buelta lok' jajch'el soldadoetik ta yochintayel Israel. Ay jun buelta la yik'ik bael jtul ch'in ach'ix te och ta scriada te yinam Naamán. Te ach'ixe jich la yalbey te yajwale: Te kajwale, yakuk xba yil te j-alwanej yu'un Dios te ay ta Samaria, ya xch'aybot te sk'ael chamel te jichuke, la yut. Te Naamán ba yalbey te muk' ajwalil yu'un te bi la yal te ch'in ach'ixe. Te muk' ajwalil yu'un Siria jich albot yu'un: Lek ay jiche, baan, ya me jtikunbey carta te muk' ajwalil yu'un Israel, xi sk'oplal. Jich bajt te Naamán, la xchajban 72000 ta jsejp plata, 6000 ta jsejp oro, sok 10 chajp k'u'iletik, sok la yich'bey bael te carta la yich' tikunbel te muk' ajwalil yu'un Israel, te jich la yale: Te k'alal ya xk'ot ta awenta te carta in to, ya me ana' te ya jtikunbat ta atojol te Naamán te ja' capitán yu'un soldadoetik ku'une. Swenta yu'un ya me alekubtes te bit'il yich'oj k'ael chamele, xi ta carta. Te k'alal la yil te karta te muk' ajwalil yu'un Israel, la sjats sk'u' yu'un, swenta seña te la smel yo'tane, sok jich la yal: ¿Yu'un bal Dioson te ya xju' ku'un te ya kak'bey xkuxlejal sok te ya xju' ya kak' ta lajel, te bit'il la stikunbon tel te jtul winik yu'un ya jch'aybey te xchamele? Tsaj ta ya awa'iyik ta lek. Ya me ana'ik te bit'il yan nax sle bi ya yut ya skontroinone, xi'. K'alal la ya'iy te j-alwanej Eliseo te la sjats sk'u' te muk' ajwalil yu'un te bi ya yal te karta, jich la stikun ta alel: ¿Bi yu'un te la ajats te ak'u'e? Ak'a taluk ta jtojol te winike. Ya me sna' te ay jtul j-alwanej yu'un Dios ta Israel, xi'. Te Naamán bajt sok skarreta sok caballoetik yu'un, k'oskom sba ta sti'il sna Eliseo. Pero te Eliseo la stikun ta alel yu'un yabat: Baan, poka aba jukeb vuelta ta muk' ja' Jordán. Jich te abak'etale ya me xlekub la yut. Te Naamán ilim bael. Jich yak ta yalel bael: La kal yu'un ya xlok' staon sok yakuk stejk'an sba ta jts'el. Yakuk sk'opon te yajwal te Dios yu'une, sok te yakuk skajan sk'ab ta banti ay te chamele, te jich ya xlekubone. ¿Ma bal k'axemuk jich yutsil a jiche te muk' ja'etik yu'un Damasco, ja' te Abaná sok Farfar, te bit'il ta spisil te muk' ja'etik yu'un Israel? ¿Yu'un bal ma xju' ya xboon, ya xba jpok jba tey a swenta yu'un jich ya xlekubon te jichuke? Xi'. Mero ilinem a, jajch bael tey a. Pero te a'batetik yu'un nojptsajik tel ta sts'eel jich albot yu'un: Kajwal, te ayuk to bi yan mero tulan ta pasel la yak'bat apas te j-alwanej yu'un Dios, ¿yu'un bal ma ba la apas te jichuke? ¿Yu'un bal k'ax wokol ta pasel te ja' nax albotat te ya apok aba jich ya xlekubate? Xi sk'oplal yu'un. Te Naamán bajt, k'o smul sba jukeb vuelta ta Jordán, jich te bit'il pasot ta mandal yu'un te j-alwanej yu'un te Diose. Te sbak'etal jich k'ot te bit'il sbak'etal ch'in kerem, mero lek ajil. Te Naamán sok spisil so'tak ba yilik te Eliseo. K'alal k'otik ta stojol, te Naamán jich la yalbey: Yo'tik la jna'ix ta lek ta spamal balumilal ma'yuk Dios, ja' nax ay Dios stukel ta Israel. Ja' yu'un wokoluk tsaka amajt'an te ya kak'bat te jo'on awa'batone, xi'. Pero jich albot yu'un te Eliseo: K'axel ya kal ta jamal ta stojol te Kajwal te ya yilone te ma ba ya jtsake, xi'. Manchuk me la yak' puersa te Naamán, pero ma ba la sk'an te Eliseo. Ja' yu'un te Naamán jich la yal: Teme jiche, ak'bon permiso te ya kich' bael cheb ta mulail te slumil sk'inal Israel. Melel te jo'on te awa'batone ma'yukix bi ora ya kak'bey chik'bil sok milbil smajt'an yan diosetik. Ja' nax stukel te Kajwaltike. Ja' nax ay bi ya jkalbey wokol yu'un te Kajwaltik te yakuk spasbon perdón. Ja' te k'alal ya xbajt te Kajwal ta sch'uunel te lotil dios Rimón ta templo yu'une. Teme ya yich' yip ta jk'abe sok teme puersa ya jkejan jba sok tey ta templo te yakuk spasbon perdón yu'un te Kajwaltike, xi te Naamán. Albot yu'un te Eliseo: Baan, ma me xamel awo'tan, xi sk'oplal. Te Naamán jajch te a, bajt, k'alal k'ubix bael a, te Giezi te yabat te j-alwanej Eliseo la yal ta yo'tan: Te Kajwal la yak'ix bael te Naamán te Siria winike. Ma ba la yich'bey jtebuk te majt'aniletik la yich' tele. K'axel ya kal ta stojol te Kajwaltik ya me xba jnuts ta ora, ya me kil bila ya jtaj tel ta stojol, xi ta yo'tan. Jich bajt te Giezi ta spat te Naamán. K'alal ilot yu'un te Naamán te yak ta bael ta spate, la skom skarreta, kot ta sk'oponel, jich la sjojk'obey: ¿Ay bal bila amen yak ta k'oel ta pasel? La yut. La sjak' te Giezi: Ma'yuk. Pero te Kajwal la stikunon tel te ya kalbat te julelik to cheb keremetik j-alwanejetik yu'un Dios te talemik ta wits stikil Efraín. Ja' yu'un ya la yalbat wokol te ya awak'bey 3000 ta jsejp plata sok cha'chajp p'uyiletik xi' k'oel ta lot. Te Naamán la sjak': Wokoluk, ich'a bael 6000uk ta jsejp plata, xi. La yak' puersa te Naamán te yakuk sk'an ya yich'e. Jich la yak'bey ochel ta cheb kostal sok te cha'chajp k'uyiletike. La yak'bey ta sk'ab cheb abatetik yu'un, swenta yu'un ya yich'beyik bael. Ja' neel ayik bael ta stojol te Giezi. K'alal k'otik ta ch'in wits, te Giezi la stsak te plata yich'oj te abatetike. La sk'ej ta sna. La stikun sujt'el te abatetike. Patil bajt ta stojol te yajwale. Te Eliseo la sjojk'obey te Giezi, jich la yalbey: Giezi, ¿banti k'oat tel? La yut. Te jo'one mayuk banti baemon, xi ta lot te Giezi. Pero te Eliseo puersa jich la yal: Te k'alal te jtul winik kot ta skarreta yu'un stabelate, tey joynejat la ka'iy ta ko'tan a. Pero ma yorailuk ta ich'el tak'in sok k'uyiletik, ni ja'uk ya xu' ta manel awal ts'unubil, chijetik, wakaxetik, abatetik sok criadaetik. Ja' yu'un yo'tik te sk'ail chamel te Naamán, ja'at me ya xk'ot ta anujk'ulel sok te patil alnich'anetik awu'un ta sbajtel ora, xi sk'oplal. Te k'alal te Giezi lok' bael ta stojol Eliseo, mero skojt'ol ayix a te k'ail chamel ta snujk'ulele. Skojt'ol sakubenix jichuk toyib a. Chebal 1 Reyes, capítulo 6. Chiknaj yu'el Dios ta echej. Ay jun k'aal te j-alwanejetik jich la yalbeyik te Eliseo: Ila awil, te banti naenemotik mero lats'alotik ta jpisiltik a. Ak'awotik bael ta muk' ja' Jordán, ta jujujtulotik ya kich'tik jujuj ch'ix te'. Yu'un ya me jpastik junuk na, swenta yu'un ya me xnainotik tey a, xiik. Baanik jiche, xi te Eliseo. La yal te jtule: Wokoluk, ba joynawotik, xi. La sjak' te Eliseo: Lek ay, ya xba joynex, xi. Jich bajt sok. K'alal ta muk' ja' Jordán, tey ochik ta sts'etel a te te'etike. Pero ay bi k'ot ta pasel yu'un te jtule. K'alal yak ta sts'etel a te te'e, bots' bael te yecheje. K'ot ta yut ja'. Te winike jajch ta aw. Ay maestro, ma jambil ku'un te echeje, xi. Banti yal koel, xi ta sjojk'oyel te j-alwanej yu'un te Diose. Te winike la yak' ta ilel te banti yal koele. Te Eliseo la xot' jun te', la sch'oj ochel tey ta banti koe. Jich lichot moel ta ba ja' te echeje. Tsaka me, xi te Eliseo. Te winike la yak' bael sk'ab, la stsak lok'el te yecheje. Eliseo sok siriaetik. Te muk' ajwalil yu'un Siria la yak'bey sbaik guerra sok Israel. La stsob sba sok te capitanetik yu'un soldadoetik yu'un, ta xchapel k'opetik yu'unik. Sok la yal te banti ya xk'ot spas te scampamentoike. Te Eliseo la stikunbey ta alel te muk' ajwalil yu'un Israel, te ma me xk'axix tey a ta ba yakalik ta beel te siriaetike. Te muk' ajwalil yu'un Israel jich la stikun bael te soldadoetik yu'un tey ta bay neel albot yu'un te j-alwanej yu'un Dios. Jich la sta jkoltayel bayal buelta. Te muk' ajwalil yu'un Siria mero jowejem sjol ta skaj te jich la spasik te israeletike. Ja' yu'un la yik' te capitán soldadoetike, jich la yalbey: Albonik mach'a a te li' ay ku'untik te jun yo'tan sok te muk' ajwalil yu'un Israel, xi. Jtul la sjak': Ma'yuk, muk' ajwalil. Pero Eliseo te j-alwanej yu'un Dios te ay ta Israel, ja' te ya yalbey ya'iy te muk' ajwalil yu'un Israel te bi ya achape, hasta sok te bi ya awal ta muken ta acuarto, xi. Te muk' ajwalil yu'un Siria la yal mandal: Jojk'o awa'iyik ta lek banti ay, swenta yu'un ya me jtikun winiketik yu'un ya xba stsakik tel, xi. Te k'alal albot te ay ta lum Dotán, la stikun soldadoetik te kajajtik ta caballo, sok te ayik ta carretaetik yu'un guerra, sok bayal yakalik ta beel ta yakanik. Ta ajk'ubal k'otik ta Dotán ta sjoytayel te lume. K'alal sakub k'inal, jajch te abat yu'un Eliseo. Lok' bael ta na, la yil soldadoetik ta caballoetik sok ta carretaetik te sjoytayejik te lume. Jich ba yalbey te Eliseo: Yo'tik maestro, ¿bi ya jpastik? xchi. Jich albot yu'un te Eliseo: Ma xiwat. Melel ja' bayal te mach'atik sjoynejotik te jo'otike, ma'yuk tsobol stukelik, xchi. La sk'opon te Kajwaltik te Eliseo, jich la yalbey: Ya kalbat wokol, Kajwal, jambeya sit te kerem, swenta yu'un ya me yil, xchi. Te Kajwaltik la sjambey sit te abate. Te abate la yil te wits te nojel ta bayal caballoetik sok carretaetik yu'un k'ajk', joytabil yu'un te Eliseo. Te k'alal ya x-ochikix ta yak'el guerra a te siriaetike, te Eliseo la yalbey wokol te Kajwaltike: Ya jk'anbat te yakuk xk'atbuj ta ma' sit te winiketike, xchi. Te Kajwaltik la yak' tubuk sitik, jich te bit'il la sk'an te Eliseo. Te Eliseo jich la yalbeyik: Ma ja'uk sbelal in to, sok ma ja'uk lum te yakalex sle'ele. T'unawotik, jo'on ya kik'ex bael, hasta ya kik'ex bael ta stojol te winik ya aleyike, la yut. La yik' bael ta Samaria. K'alal k'ot ta Samaria te Eliseo, jich la yal ta sk'oponel Dios: Yo'tik Kajwal, jambeyaix te sitike, swenta yu'un jich me ya xju' ya yilik k'inal a, xchi. Jich la yilik te siriaetik te ayikix ta yutil lum Samaria. K'alal ilotik yu'un te muk' ajwalil yu'un Israel, la sjojk'obey te Eliseo: ¿Ya bal jmil, tatik? ¿Ya bal jmil spisil? xchi. Pero la sjak' te Eliseo: Ma'uk, ma xamil, yu'un bal jich k'aemat te ya amil te mach'atik ya atsak ta guerra ta swenta apuñal sok ta swenta at'imal te'. Ak'beya swe'el yuch'elik, patil tikuna sujt'el ta stojol yajwalik, xchi. Jich la yich'ik pasel buen k'in, we' uch'ik. Patil te muk' ajwalil la stikun bael, jich sujt'ik bael ta stojol yajwalik. Te k'alal jich k'ot ta pasele, te siriaetik la skejch'anik bael ta spojel te sk'inal israeletik. Sk'oplal Eliseo sok joytayot lum Samaria. Ta patil Ben-adad te muk' ajwalil yu'un Siria la stsob spisil te soldadoetik yu'une, ba sjoytayik te Samaria yu'un ya yak'beyik guerra. Jich jajch bayal wi'nal ta Samaria, skaj te mero sjoyobal makale. Toy stojol hasta 40 ta sej plata k'ot stojol te jun jol burro, sok jun cuarto litro stsa'tsumut ta jo' sej plata. Ay jun k'aal te muk' ajwalil yu'un Israel yak ta k'axel ta sba sts'ajkul te lume. Awtayot yu'un jtul ants: Muk' ajwalil, koltayawon, xchi. La sjak' te muk' ajwalile: Teme ma ba ya skoltayat te Kajwaltik, ¿bi ya kut ya jkoltayat jo'on? ¿Yu'un bal ya xju' ku'un ya kak'bat trigo jiche o vino? ¿Bi la apas? xchi. La sjak' te antse: Te ants in to la yalbon: Ak'a te akerem ale, yu'un ja' ya jti'tik yo'tik. Te pajel ya me jti'tik uuk te kale, xchi. Jich la jpas sti'tik te kale. Ta schebal k'aal la kalbey te ya yak' te skerem ale swenta yu'un te ya jti'tike, pero la snak'ix te yale, xchi. K'alal la ya'iy te muk' ajwalil te bi la yal te antse, la sjats sk'u' swenta sen ya slab yo'tan. Te bit'il ay ta toyol ta sba te sts'ajkul te lume, ilot yu'un te mach'atik tey ayik a te slapoj ch'ixal pak' ta sbak'etal ta ye'tal te sk'u'e. Te muk' ajwalil jich la yal: Ak'a yak'bon tulan castigo te Diose teme ma ba ya jbojbey lok'el sjol yo'tik te Eliseo snich'an Safat, xchi. Te Eliseo ay ta sna a, nakal sok te mamaletik yich'o ya'telik. Te muk' ajwalil ja' yorail yak ta stikunel jtul winik a. Pero te k'alal ma to ba k'oem a te mach'a la stikun te muk' ajwalile, Te Eliseo jich la yalbey te mamaletike: Ila awilik te jmilawale, ay mach'a la stikunix tel yu'un ya sk'okbon lok'el jol. Pero ay awa'iyik ta lek, teme jul tel te mach'a la stikun tele, tenbeyaik me te ti'naile, yu'un ta spat ya xchiknaj tel sbeel te yajwale, xchi. K'alal jich yakal ta yalbel a te mamaletike, te muk' ajwalil k'ot ta stojol Eliseo, jich la yal: Te bit'il ja'nix Kajwaltik te la stikunbotik wokole, ¿bila yan ya jmaylitik xan stojol jiche? Xchi. Chebal sjun Reyes, capítulo 7. La sjak' te Eliseo: Ay bey awa'iy te sk'op te Kajwaltike, jich la yal: Pajel ta jichilan ora, ta yochibal lum Samaria ya me xju' ta manel 6 litro harina ta sjejp nax plata, sok sjejp nax plata ya xju' ta manel 15 litro cebada, xchi te Kajwaltike, xchi. Te yab a te muk' ajwalil te stsakojbey sk'abe, la sjak'bey sk'op te Eliseo: Manchuk me ya sjambey sventanaul ch'ulchan te Kajwaltike, ma xju' ya xk'ot ta pasel te bi ya awale, xchi. Pero la sjak' te Eliseo: Ya me awil ta asit, pero ma ba ya awe', xchi. Ja'nix ta yorail a, ay chantul k'a'el chameletik te ayik ta yochibal te lume. Jich la yalbey sbaik: ¿Bi ya jpastik te li' nakalotik ta smaliyel bi ora ya xlajotik? Teme ya jnoptik ya x-ochotik bael ta yutil te lume, ya xlajotik ta wi'nal, melel bayal wi'nal tey a. Teme li' ya jnajk'an jbajtike, ja'nix jich ya xlajotik. Ja' lek k'axukotik bael ta banti scampamento te siriaetike. Teme ma ba ya smilotike, ya me xkuxinotik. Teme ya smilotike, jichuk, melel yanix xlajotik a, xiik. Jich la spasik. Ta yijk'ubel k'inal jajch'ik bael, tojik bael ta banti ay scampamento te siriaetike. Pero te k'alal nopolix ayik a, la ya'iyik te ma'yuk mach'a chikan tey a. Yu'un ja'nix te Kajwaltik te la yak'bey ya'iyik te siriaetik te chiknaj sk'op carretaetik yu'un guerra, sok caballoetik sok bayal soldadoetik. Te siriaetik la skuyik te la xchapik sk'op te muk' ajwalil yu'un Israel sok te yantik muk' ajwaliletik yu'un hititaetik sok muk' ajwaliletik yu'un egipcioetik te ya x-ak'botik guerra yu'unike. Ja' yu'un jajch'ik bael ta anel ta yochel ajk'ubal. La yijk'itayik jilel te snail pak'ik, caballoetik, burroetik. Jich lamal la yijk'itayik jilel te sbilukik ta scampamentoik, swenta yu'un ma ba ya xlajik a te la yalike. K'alal k'otik te jchameletike, nojptsajik bael ta campamento, ochik ta jun nail pak', ochik ta we'el ta uch'el. La yich'ik bael plata, oro sok k'u'iletik, ba snak'ik. Patil cha'sujt'ik, ochik xan ta yan nail pak'. Ja'nix jich la yich'ik biluketik, ba snak'ik. Pero jich la yalbey sbaik: Pero ma ba lek bi yakotik ta spasel. Yo'tik ja' yorail te ya sk'an ya kaltik te bi yach'il bayal yutsil chiknajeme. K'otix ta pasel, pero kechel ta alel ku'untik. Teme ya to jmaylitik ya sakub k'inale, ya me x-ak'ot jmulintik. Ja' lek teme ya xbootik ta sna te muk' ajwalile, tey me ya xk'o kaltik a, xiik. Jich bajt'ik, la yawtayik te jkananetik yu'un te lume, jich la yalbeyik: Xk'ootikix ta scampamento siriaetik. Mero ma'yuk mach'a chikan tey a, ni jtuluk mach'a chiknaj sk'op. Ja' nax tey chukajtik caballoetik sok burroetik a. Sok te snail pak'ik jichnix jilemik te bit'il la spasike, xiik k'oel. Te mach'atik yakalik ta skanantayel te yochibal lum, ora la stikunik ta ik'el te mach'atik ayik ta sna ajwalil. Jich jajch te muk' ajwalil, manchuk me ajk'ubal a. Pero jich la yalbey te capitán soldadoetik yu'un: Ya kalbeyex awa'iyik te bi snopoj te siriaetike. Lok'emik ta scampamentoik, snak'oj sbaik ta ja'maltik, melel sna'ojik te ay jwokoltik yu'un wi'nal, sok snopojik te k'alal ya xlok'otik bael li' ta jlumaltik te kuxul ya stsakotik. Jich me ya x-ochik tel ta jlumaltik, xi'. Pero ay jtul capitán soldado yu'un jich la yal: Ak'a yich'tikunel winiketik, ak'a yik'ik bael jkojtuk te caballoetik jileme, ya me kiltik bila ya xk'ot ta pasel, teme ya xkuxinik o ya xlajik. Melel pajal nix ya xlajotik te jayebotik ya xjilotik li' to, xi'. Jich la schajbanik cheb carretaetik sok caballoetik. Te muk' ajwalil la stikun bael ta scampamento te siriaetike. La yalbey bael mandal ta stsajtayel ta lek. La st'unbeyik bael yakan te siriaetik k'alal ta muk' ja' Jordán. La yilik te sch'ixil be ay bayal k'u'il pak'aletik sok yantik biluketik te ch'ojbil jilel yu'unik te siriaetik ta skaj te sujoj sbaik ta anel swenta ma x-ochik ta k'abal a. Patil sujt'ik tel te mach'atik la stikun te muk' ajwalile, jul yalik te bi la yilike. Ora bajt'ik te winiketik, ba yich'ik spisil te bitik ayik ta scampamento te siriaetike. Jich nix te bit'il albil yu'un te Kajwaltike, te harina la yich' chonel ta jsejpnax plata te 6 litro, te cebada la yich' chonel ta jsejpnax plata te 15 litro. Te muk' ajwalil la yalbeyix mandal te sjoy ta a'tel te ya me swentahin skanantayel yochibal te lume. Pero k'otbinot yu'un bayal ants winiketik tey a, jich xlaj. Jich nix k'ot ta pasel te bit'il albot yu'un te j-alwanej te k'alal k'ot ta ilel yu'un te muk' ajwalile. Sok k'ot ta pasel te bila albot te muk' ajwalile, te ya yich' chonel tey ta yochibal te lum Samaria 6 litro harina o 15 litro cebada ta jsejpnax plata. Te sjoy ta a'tel te ajwalil la sjak'bey te sk'op j-alwanej yu'un Dios, jich la yal: Manchuk me ya sjambey sventanaul te ch'ulchan te Kajwaltike, ma xju' ya xk'ot ta pasel te bi ya awale, xi'. Pero jak'bot yu'un te Eliseo te ya yil ta sit, pero ma ba ya swe' stukele. Mero jich nix k'ot ta pasel a, melel k'otbinot yu'un te bayal ants winiketik ta yochibal lum, jich laj tey a. Xchebal 1 Reyes, capítulo 8. Te Sunem ants sujchan sbiluk. Te Eliseo la yalbey te antse, ja' te la scha'kuxej sbe yale: Baan ta nainel ta yan k'inal sok spisil mach'atik ay awu'un. Melel te Kajwaltik la yalix te ya xtal bayal wi'nal li' ta jk'inaltik te ya xjalaj 6 ja'wile, la yut. Te ants la schajban sba, jich la spas te bit'il albot yu'un te j-alwaneje. Bajt' sok te mach'atik ay yu'une, bajt'ik ta sk'inal filisteoetik, jalajik ta nainel 6 ja'wil tey a. Te bit'il k'axix te 6 ja'wile, te ants lok' tel ta sk'inal filisteoetik, ba yil te muk' ajwalil yu'un Israel. K'o sk'an te ya sujt ta swenta te sna sok te sk'inale. Te muk' ajwalil yak ta k'op sok a te Giezi, te yabat Eliseo te j-alwanej yu'un Dios, melel la sk'anbey te yakuk x-albot ya'iy spisil te bitik bayal yutsil spasoj te Eliseo. Ja' ta yorail yak ta yalel ya'iy a te muk' ajwalil te Giezi te bit'il la scha'kuxes sbe yal jtul ants te Eliseo. Te k'ot te ants ta sk'anel ta stojol muk' ajwalil te ya sujt xan ta swenta te sna sok te sk'inale. Ja' yu'un te Giezi jich la yalbey te muk' ajwalile: Muk' ajwalil, ja' te ants la kalbatix sk'oplal in to, sok ja' te yal cha'kuxesbot yu'un Eliseo, xi'. Ja' yu'un te muk' ajwalil la sjojk'obey xan te antse. Te antse la yalbey te bi k'oem ta pasel ta stojole. Patil te muk' ajwalil la spas ta mandal jtul abat yu'un te ya yil te ya sujt ta swenta te ants spisil te bitik ay yu'une, sok spisil te bitik lok' tey ta sk'inal te jayeb k'aal lok'em bael, ja' to ta yorail te ya yich'an ta swentae. Hazael och ta muk' ajwalil yu'un Siria. Patil te Eliseo bajt ta Damasco. Ja' ta yorail yak ta chamel a te Ben-adad te muk' ajwalil yu'un Siria. La yalbeyik te tey k'otix a te j-alwanej yu'un te Diose. Te muk' ajwalil jich la yalbey te Hazael: Ich'a bael jun majt'anil, baan k'opona te j-alwaneje. Albeya te yakuk sjojk'obey te yajwal teme ya to xk'ax ku'un te chamel kich'oje, xi. Te Hazael ba sk'opon te alwanej yu'un te Diose, la yich'bey bael buen lek smajt'an, ja' te bin mero lekik ya xlok' ta Damasco, kuchbil bael ta 12 ta jkojt camello. K'alal k'ot ta stojol Eliseo, jich la yalbey: Te Ben-adad, muk' ajwalil yu'un Siria, te jichat ta yo'tan te bit'il state, la stikun ta jojk'oel ta atojol teme ya to xk'ax yu'un te chamel yich'oje, xi k'oel. Jich jak'bot yu'un te Eliseo: Baan albeya te ya to xk'ax yu'un te chamele. Ja'uk me to la yak'bonix sna' te Kajwaltik te puersa ya xlaje, xi. Te Eliseo ora la sk'abubey sit ta stojol Hazael. Te Hazael ma ba lek k'ot ta yo'tan. Te j-alwanej yu'un Dios jajch ta ok'el. Te Hazael jich la sjojk'obey: ¿Bi yu'un ya x-ok'at, Kajwal? xi. La sjak' te Eliseo: ¿Melel ya jna' te ya awak'bey swokol te Israeletik? ¿Melel ya awak'bey sk'aal te anjibaletik yu'unik? ¿Ya amil ta puñal te kerem ach'ixetik? ¿Ya amajt ta lum te alaletik yu'unike? ¿Sok ya ajambey xch'ujt'ik te antsetik yik'o yalike? xi. Jich la sjak' te Hazael: Pero jichon ya ka'iy te bit'il ts'i'e. ¿Bit'il ya xju' ku'un spasel te bila ya awale? xi. Jich k'opoj te Eliseo: Te Kajwaltik la yak'bonix sna' te ja'at ya x-ochat ta muk' ajwalil yu'un Siria, xi. Hazael la sk'opon jilel te Eliseo, bajt ta stojol te yajwale. Te yajwale jich jojk'obot yu'un: ¿Bila yalbat te Eliseo? xi. Jich la sjak' te Hazael: La yalbon te ya to xk'ax awu'un te achamele, xi. Pero ta schebal k'aal te Hazael bajt ta stojol, la stsak jun tsots, la yajts'es ta ja', la yak'bey ta sni' te muk' ajwalil, jich laj ja'ot sjelolin ta muk' ajwalil te Hazael. Yat'el Joram muk' ajwalil yu'un Judá. Ta 4 ja'wil yochel ta muk' ajwalil yu'un Israel a te Joram snich'an Acab. Joram snich'an Josafat la yich' yat'el ta muk' ajwalil yu'un Judá. Ay 32 ya'bilal a te och ta muk' ajwalile. 8 ja'wil jalaj ta muk' ajwalil ta Jerusalén. Pero ja'nix la st'unbe sbe te muk' ajwaliletik ta Israel sok te patil alnich'anetik yu'un Acab, melel te yiname sts'umbal Acab. Ja' yu'un te yat'ele amen ta sit te Kajwaltike. Pero te Kajwaltik ma ba la sk'an la slajin te Judá ta skax k'uxul ta yo'tan te David te yabate. K'axel la yalbey te ay me sts'umbal yak ta tilel jichuk k'ajk' k'oem spisil ora. Te k'alal ay ta ajwalil ta Judá a te Joram, te Edom la stoy sba ta stojol Judá te wentainbil yu'une. La yak'ik ochel muk' ajwalil yu'unik stukel. Ja' yu'un te Joram bajt ta Zair ta spisil sok te karretaetik yu'une. Ta ajk'ubal jajch bael sok te jwentainwanej karretaetik yu'une. La yak'beyik guerra te edometike, pero ja' joytayotik yu'un, jich lok'ik ta anel. Jich te Edom fuerza ju' yu'un te la skoltay sba ta sk'ab te Judá k'alal ora. Sok ja'nix ta yorail a la yak' sba ta libre uk te lum Libna. Te jayeb xan sk'oplal te Joram sok ta spisil te bin la spase, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Judá. K'alal laj te Joram, la smukik ta banti mukul te stat ta lum yu'un David. Patil ja'och jilel ta sjelol te snich'ane, te Ocozías sbiile. Yat'el Ocozías muk' ajwalil yu'un Judá. Ta 12 ja'wil yat'el ta muk' ajwalil yu'un Israel a te Joram snich'an Acab, och ta muk' ajwalil ta Judá te Ocozías snich'an te muk' ajwalil Joram, te lajemix stukele. Ay 28 ya'bilal a te och ta muk' ajwalil te Ocozías. Junax ja'wil ay ta muk' ajwalil ta Jerusalén. Te sme'e Atalía sbiil te ja' sts'umbal Omri, te muk' ajwalil yu'un Israel te namey lajixe. Te Ocozías ja'nix la st'unbey sbe Acab sok te sts'umbale. Ta skaj te jun sts'umbal sba sok te mach'atik ay yu'un te Acab. Ja' yu'un la snopbey te yat'ele. Jich amen k'ot yat'el ta sit te Kajwaltike. Te Ocozías la syom sbaik sok Joram snich'an Acab. yu'un bajt'ik ta guerra ta Ramot ay ta sk'inal Galaad. Ja' ba yak'beyik guerra te Hazael muk' ajwalil yu'un Siria. Pero te siriaetik la yejch'entesik te Joram, ja' te muk' ajwalil yu'un Israel. Te Joram sujt bael ta lum Jezreel ta xpoxtayel te yejch'en ak'bot yu'un siriaetik ta Ramot. Te k'alal la yak'beyik guerra te Hazael te muk' ajwalil yu'un Siria, te bit'il yakix ta chamel a te Joram, te Ocozías ba yulatay ta lum Jezreel. Xchebal sjun Reyes, capítulo 9. Jehú tsa'ot yu'un ya x-och ta muk' ajwalil yu'un Israel. Te j-alwanej yu'un Dios Eliseo la yik' tel jtul te jchajp alwanejetike, jich la yalbey: Chajbana aba, yu'un ya me xbaat. Ila, ich'a bael jun frasco aceite, baan ta lum Ramot yu'un Galaad. K'alal ya xk'oat tey a, ya me ale te Jehú snich'an Josafat, smam Nimsi. Ochan bael tey ta banti ay, ik'a lok'el ta yolil te yantik sjo'take, ik'a bael ta yan cuarto. Tsaka te aceite ay ta frasco, malbeya ta sjol, sok jich ya awalbey: Jich ya yal te Kajwaltike: Jo'on ya jtsa'at yu'un muk' ajwalil ya me xk'oat ta Israel, xi. Uta me, ja' ma ta ora te ti' naile, lok'an ta anel, ma me xatejk'an aba, xi sk'oplal. Te kerem j-alwanej yu'un Dios bajt ta lum Ramot yu'un Galaad, jich te bit'il pasot ta mandale. K'alal k'ot tey a, stsoboj sbaik a k'ot sta te capitanetik yu'un soldadoetik, jich la yal: Ay bi ya kalbat, xi. La sjojk'obey te Jehú: Mach'a ta jpisiltik? xi. Ja'at, xi ta sjak'el te j-alwaneje. Ora jajch te Jehú, och bael ta yut na, jich te j-alwanej yu'un Dios la smalbey te aceite ta sjole, sok jich la yalbey: Te Kajwaltik te Dios yu'un Israel jich ya yalbat: Jo'on ya jtsa'at yu'un muk' ajwalil ya xk'oat yu'un Israel, ja' te lum ku'une. Ja'at me ya alajinbey te sts'umbal Acab te awajwale. Jich me ya asujtbey spakol a te xch'ich'el te j-alwanejetik ku'un sok ta spisil te abatetik ku'un te la smalbey Jezabel. Ta spisil te mach'atik ay yu'un te Acab, ya me xlaj spisilik. Ya me jlajinbey spisil te keremetik yu'un ta Israel, ma'yuk jtuluk kuxul ya xjil. Jich ya jpasbey te sts'umbal Acab te bit'il la jpasbey te sts'umbal Jeroboam snich'an Nabat, soknix te sts'umbal Baasa snich'an Ahías. Jichnix te Jezabel ya me xti'ot ta ts'i' ta muk'ul spamlej yu'un Jezreel, ma'yuk mach'a ya xmukot yu'un, xi te Kajwaltik, xi. K'alal laj yo'tan ta yalel te j-alwanej yu'un Dios, la sjam te ti' naile, lok' ta anel ta ora. Te Jehú k'alal ba stsob xan sba sok te yantik capitán soldadoetik yu'un te yajwalike, jich jojk'obot yu'unik: ¿Bi yak ta k'oel ta pasel? ¿Bi yu'un tal yilat te mach'a sokem sjole? xiik. La sjak' te Jehú: Ja'ex nix ana'beyejik sba sok ana'ojik te bit'il ya xk'opoje, xi. Ma xalo'layotik, ala ka'iytik spisil, xiik. Jich k'opoj te Jehú. Jich la yalbon: Jich yaloj te Kajwaltike: Jo'on la jtsa'atix yu'un ya x-ochat ta muk' ajwalil yu'un Israel, xi. La yuton, xi te Jehú. Ora la stsak te snajtil k'u' ta jujuntul, la slimbeyik ta kajal kaj moel ta stojol Jehú. Sok ora la yok'esinik xulub chij sok awinik: Ja' muk' ajwalil te Jehú, xiik ta aw. Jehú la smil Joram muk' ajwalil yu'un Israel. Te Jehú snich'an Josafat, smam Nimsi, la schap sjo'tak ta skontroinel te Joram. Te Joram la sjo'in spisil te talemik ta Israel te la skoltayik te Ramot yu'un Galaad, te k'alal ak'bot guerra yu'un Hazael, ja' te muk' ajwalil yu'un Siria. Jich te Joram sujt'en bael ta Jezreel ta xpoxtayel te yejch'en ak'bot yu'un siriaetik ta guerra sok Hazael. Te Jehú la yalbey te sjo'take: Teme mero melel te ya sk'anik te ja' muk' ajwalil ya xk'ot yu'unike, chikan mayuk mach'a ya yak'ik lok'el ta lum te ya xbajt ta Jezreel ta yalele: Ora mo ta skarreta yu'un guerra, bajt ta Jezreel te banti ay ta wayibal te Joram. Ja'nix jich te Ocozías te muk' ajwalil yu'un Judá baem ta yul atayel te Joram. K'alal te j-il k'inal moem ta bay toyol ts'ajk ta Jezreel la yil te jchajp swiniktak Jehú, awun. Tal winiketik, xi'. Jich yu'un te Joram la yal mandal: Tikunaik ta atael yu'un jtul winik ta caballo, swenta yu'un ya me sjojk'obeyik teme ta swenta lamal k'inal yakal ta talele, xi'. Te mach'a ya sna' moel ta caballo bajt ta stael te Jehú, jich la yalbey: Te muk' ajwalil la stikunon ta sjojk'oyel. Teme swenta lamal k'inal te yakalex ta talele, la yut. La sjak' te Jehú: Ma awentauk te ja'ate. La', joinawon bael, xi'. Te j-il k'inale jich la yalbey te Joram: Te abate k'otix ta stojolik, pero ma ba chikan ya sujtel, xi'. Te muk' ajwalil ora la xcha'tikun yan winik te ya sna' moel ta caballo. Cha'k'ot xan ta stojolik, jich la yal: Te muk' ajwalil la stikunon ta sjojk'oyel, teme swenta lamal k'inal te yakalex ta talele, xi'. La sjak' te Jehú: Ma awentauk. La', joinawon bael, xi'. Te j-il k'inal la yal xan ta stojol Joram: Te yane k'otix xan ta stojolik, pero ma ba chikan ya sujtel. Te mach'a yak ta yik'el tel te carreta ja' yilel te Jehú te smam Nimsi. Melel jich yak ik'wanej bit'il mach'a sokem sjole. Melel jich nix te stalele, xi'. Te Joram la yal mandal: Ak'beya scaballoil te jcarreta yu'un guerra, xi'. La yak'beyik scaballoil te scarreta. Te Joram muk' ajwalil yu'un Israel sok Ocozías muk' ajwalil yu'un Judá lok'ik bael ta scarretaik ta jujujtul ba staik te Jehú. La staik ta sk'inal Nabot ta Jezreel. K'alal te Joram la yil te Jehú jich la sjojk'obey: Swenta bal lamal k'inal te talate, Jehú? La yut. La sjak' te Jehú, jich la yal: ¿Bit'il ay lamal k'inal te yak'oj puersa te ame' Jezabel ta swenta sch'uunel lotil diosetik sok te ay bila ya sna' spasel ta swenta te pukuje? Xi'. Te Joram la yak' vuelta, bajt ta anel sok la yawtay te Ocozías, jich la yalbey: Ocozías, la sutix sba ta jtojoltik, xi'. Pero te Jehú la spaman jajch'el te st'imal te', la yak'bey bael jun tiro te ya'tejibal st'imal te' te Joram. Te st'imal te' och ta spat, k'ax ta yo'tan te Joram, jich yal ta sba carreta. Jich laj te Joram. Te Jehú la yalbey mandal te Bidcar te yak ta stijel scarreta: Lok'esa bael tey a, ak'a bael ta sk'inal Nabot ta Jezreel. Melel ya to jna' te k'alal jo'otik yakalotik ta sbeentesel te carretaetik yu'un Acab a te stat Joram, te Kajwaltik la yalbey tulan sk'oplal te bila ya xk'ot ta swenta. Jich la yal: Jich bit'il te woje la kilbey te sch'ich'el Nabot sok te snich'nabe, jich nime ya kak'bat ato uuk li' ta k'inal in to. Jo'on ajwalilon te la kal in to, te xi te Kajwaltike. Ja' yu'un tsaka, ak'a bael ta sk'inal Nabot, jich nix te bit'il yaloj te Kajwaltike, xi te Jehú. Jehú la smil Ocozías. K'alal la yil te Ocozías muk' ajwalil ta Judá te bi yak ta k'oel ta pasele, bajt ta anel ta stojol Bet-hagán. Pero nutsot yu'un te Jehú te la yal mandal: Milaik, xi. La yejch'entesik ta scarreta ta moel yu'un Gur, te nopol ay sok Ibleam. Pero bajt to ta anel k'alal ta Meguido, tey k'ot ta lajel a. Patil te abatetik yu'un la yich'beyik bael sbak'etal ta carreta ta Jerusalén, tey la smukik ta smukenal sme' stat ta lum yu'un David. Te Ocozías ja' och ta muk' ajwalil ta Judá a te k'alal ay bulu 2 ja'bil yochel ta muk' ajwalil ta Israel a te Joram te snich'an Acab. Laj Jezabel. Te Jehú bajt ta Jezreel, k'alal la ya'iy te Jezabel, la sbon ta ch'alel ta ijk'altin ta sjoyobal te jujun site, sok la sch'al te sjole. Patil la sjelan lok'el sjol ta ventana. K'alal k'ot ta yochibal te lum te Jehú, jich albot yu'un te Jezabel: ¿Bi awilel ja'at te pajalat sok Zimri? Melel la amilix te awajwale, xi'. Te Jehú la yil moel ta ventana, jich la yal: ¿Mach'atik a te jun yo'tanik ta jtojole? xi'. Ay 400 jwentainwanejetik ta sna ajwalil, la yak' koel sitik ta yilel. Pasotik ta mandal yu'un Jehú. Ch'ojay koel tel te antse, xi sk'oplalik yu'un. Jich la sch'ojik koel k'alal ta lum, wil moel ta pajk' te sch'ich'ele, sok ta bay caballoetik. Te caballoetik la spech'anik ta tek'el te Jezabel. Te Jehú bajt ta we'el uch'el. Patil xan la yal mandal te Jehú: Baan ilawilik te bol antse, mukaik, melel te antse yantsil nich'an muk' ajwalil, xi'. Pero k'alal k'o yilik yu'un ya smukik, ja' xanix k'o stabeyik te sbakel sjol sok te sbakel yakan sok te sk'abe. Jich sujt'ik ta yalbeyel ya'iy te Jehú. Te Jehú la sna' ta yo'tan te bila yal te Kajwaltike. Te Kajwaltik yalojnix a, ja' yaloj ta swenta te ya'bat Elías te talem ta Tisbe. Te ts'i'etik ya xtibot yu'un te sbak'etal Jezabel ta sk'inal Jezreel. Sok ta skojt'ol ya me yich' pukel jichuk tsa' ta sk'inal Jezreel. Ja' to teme ma spasix ta na'el a teme ja' sts'ubil te Jezabel te xi'e, xi te Jehú. Chebal 1 Reyes, capítulo 10. Jehú la slajinbey sts'umbal Acab. Te Acab ay 10000 sts'umbal ta Samaria. Ja' yu'un te Jehú la spasbey skarta te mach'atik j-a'tel patanetik ta lum, sok te mamaletik yich'oj ya'telik, sok te mach'atik swentainejbeyik te snich'nab Acab. Jich la yalbey ta jun te Jehú: Te bit'il ja'ex te awentainbeyejik te sts'umbal te awajwalike, soknix te caballoetik yu'une, te carretaetik yu'un swenta guerra, te tulan anjibal yu'un, sok te a'tejibaletik swenta guerra yu'une, te k'alal ya xk'ot ta awentaik te karta in to, tsaaik te banti mero lek sok te mero ay sp'ijil te snich'nab te awajwalike. Mojt'esaik ta nakle ta smuk'ul naktijib te state. Jachay guerra swenta skoltayel te sts'umbal te awajwalike, xi'. Pero och bayal xiwelik yu'un, jich la yalik: Cheb muk' ajwaliletik ma ba ju' ta tsalel yu'unik te la stasbaik soke. ¿Bit'il ya xju'ix ku'untik stsalel a te jo'otike? Xi'ik. Te mayordomo yu'un te sna ajwalil, te mach'a yich'oj ya'tel ta stojol lum, te mamaletik sok te mach'atik swentainejik te sts'umbal ajwalile, jich la stikunbeyik ta alel te Jehú: Te jo'otike ayotik ta awenta. Ya me jpastik spisil te bitik ya awak' jpastike, pero ma'yuk mach'a ya kak'tik ta muk' ajwalil. Pasa te bi ya sk'an awo'tan ya apase, xi'ik. Swenta schebal vuelta cha'tikunbotik jun yu'un te Jehú, jich albotik yu'un: Teme jun ayotike, sok teme ya ak'anik ya ach'uunbonik te jmandale, ich'beyaik tel jiche te sjol snich'nab awajwalike. Pajel ta sab ta jich ora in to, ya me xtal awilonik ta Jezreel, xi'. Te 10000 winiketik sts'umbal muk' ajwalil, ja' swentainejik te mach'atik ich'bilik ta muk' ta lum te ja' la sch'ijtesike. Te k'alal k'ot ta sk'abik te jun, la stsakik te 10000, la smilik. Patil la yak'bey ta moch te sjolike, la stikunik ta Jezreel. Te k'alal k'ot te abate, jich la yalbey te Jehú: La yich'ikix tel sjolik te sts'umbal muk' ajwalile, xi'. Te Jehú la yal mandal: Xabus, xabusanik ta yochibal te lume, Tey ak'a aynuk a ja' to pajel, xchi. Ta schebal k'aal lok' tel Jehú, la stejk'an sba, jich la yalbey ta spisil te yajwal te lume: Te ja'exe mayuk bila amulinejik. Jo'on nax te la jchajp jo'tak ta skontroinel te Kajwale, ja' te la jmilixe. Pero ¿mach'a la smil ta spisilik in to? Na'aik me ta lek te mayuk banti ma xk'ot ta pasel te bila yaloj Kajwaltik ta stojol te sts'umbal Acab. Ja' nix te Kajwaltik yakal spasel te bila yaloj ta swenta te Elías, ja' te ya'bate, xi'. Te Jehú la smil te jayeb xan sts'umbal Acab ayik ta lum Jezreel, spisil te swiniktak bayal sk'oplalik, te yamigotak mero jun yo'tan sok, sok nix te sacerdoteetik yu'une. Mayuk kuxul la yijkitay. Patil bajt ta Samaria, k'ot ta Bet-eced yu'un kananchijetik. Tey la stabey a te yermanotak Ocozías, te muk' ajwalil ta Judá. Te Jehú la sjojk'obey: ¿Mach'a ex a? La yut. La sjak'ik: Ja' kermanotik te Ocozías, talemotik ta spatbeyel yo'tanik te yal snich'nab muk' ajwalil sok yalatak te Jezabel, xiik. Te Jehú la yalbey mandal te mach'atik t'unbil yu'une: Tsakaik ta stelemalik, xi'. Te mach'atik t'unbil yu'une kuxul a la stsakik, la smilik ta nopol pozo Bet-eced yu'un kananchijetik. 400 te winiketike mayuk kuxul la yijkitayik jtuluk. K'alal jajch bael tey a te Jehú, la sta sba sok Jonadab sts'umbal Recab te k'oyile. Te Jehú la spatbey yo'tan sok jich la yalbey: ¿Buen lek bal awo'tan ta jtojol, jich te bit'il buen lek ko'tan ta atojole? xi'. Buen lek ko'tan ta atojol, xi te Jonadab. Teme jiche, ak'bon tel ak'ab, xi te Jehú. Te Jonadab la yak' te sk'ab, te Jehú la yik' moel sjoin ta karreta. Jich la yalbey: Joinawon, ya me awilon bit'il kich'oj ta muk' te Kajwaltike, xi'. Jich la yik' bael ta skarreta. K'alal och bael ta Samaria, te Jehú la smil spisil te sts'umbal Acab te jayeb te kuxulike. K'axel la stupbey sts'umbal, jich nix te bit'il albot yu'un Kajwaltik te Elíase. Jehú la slajinbey sk'oplal ta ch'uunel Baal. Patil la stsob spisil lum te Jehú, jich la yalbey: Te Acab teb nax la yich' ta muk' stukel te Baal. Pero te jo'one bayal me ya kich' ta muk'. Ja' yu'un ik'aik tel spisil te alwanejetik yu'un Baal, te mach'atik yich'ojik ta muk'e, sok te sacerdoteetik yu'une. Melel chapal ku'un mero muk' milbil majt'anil swenta yich'jibal ta muk' Baal. Te mach'a ma ba ya xtale, ya me xlaj, xi'. Pero te Jehú chapal yu'un te jich ya slo'laye, swenta yu'un jich ya slajin spisil te mach'atik xch'uunejik Baal. Ja' yu'un la yal te ya yich' pukel ta alel te ya yich' pasel buen k'in yu'un Baal. Jich la yich' pasel yu'unik. Ja' yu'un la stikun bael abatetik ta spisil sk'inal Israel, spisil te mach'atik yich'ojik ta muk' Baal, k'otik ta templo yu'un, ma'yuk la spas falta jtuluk. Ja' yu'un te templo yu'un Baal noj k'alal ta jujujejch' sti'il. Te Jehú la yalbey te mach'a swentainej sk'ejel k'u'iletik te ya slok'esbey sk'u'ik yu'un k'in te mach'atik xch'uunejik Baal. Te mach'a swentaineje jich la spas. Te Jehú sok te Jonadab ora ochik bael ta templo yu'un Baal. Te Jehú jich la yalbey te mach'atik xch'uunejike: Ja' me lek teme ma'yuk ta awolilik te mach'atik xch'uunejik te Kajwaltike, ja' nax me te mach'atik xch'uunejik Baal, la yut. Te mach'atik xch'uunejik Baal ochik ta templo, swenta yu'un ya yak'beyik milbil smajt'an sok chik'bil smajt'an te Baal. Jich te Jehú la yak' chan winik winiketik ta spa templo, sok jich la yalbey: Teme ay mach'a ya skoltay bael te winiketik la kak'beyex ta ak'abike, ya me yich' milel, xi'. K'alal la yo'tan ta yak'el te chik'bil majt'anil te Jehú, la yalbey mandal te soldadoetik sok te capitanetik yu'une: Ochanik, milaik, Ma me ayuk ya xjil nijtuluk, xi'. Te swiniktak te Jehú la smilik spisil ta puñal. Limil jilel yu'unik ta lum ta spa templo. Patil ochik bael k'alal ta awilal ta templo yu'un Baal. La slok'esik te balal te'etike, la xchik'ik. Sok la sjinik te skajtijib ta chik'el smajt'an sok te templo yu'une. La sk'atbunik ta tsa'anjibal k'alal ora yo'tik. Te Jehú jich la slajinbey sk'oplal ta ch'uunel te lotil dios Baal ta sk'inal Israel. Pero ma ba la yilay te muliletik la yak' yaluk israeletik a te Jeroboam te snich'an Nabat, yu'un la to xch'uun te alal toroetik pasbil ta oro te ayik ta Dan sok ta Betel. Te Kajwaltik jich la yalbey te Jehú: Te bit'il lek te awa'tel ta jtojole sok toj ta jsit te bi ya apase, melel la apasbeyix te sts'umbal Acab spisil te bi la kale. Ja' yu'un te patil alnich'anetik awu'un ya me xnajk'ajik ta muk'ul naktijibal yu'un Israel, ja' to ta xchan kajal, la yut. Manchuk me jich albot te Jehú, pero ma ba la yak' puersa ta xch'uunel te smandal Kajwaltik te Dios yu'un Israel. Melel ma ba la yijkitay te muliletik la spas Jeroboam te la yak'bey sta smulik te israeletike. Ja' yorail a te Kajwaltik la yak' ch'inubuk te sk'inal Israele. Te Hazael la yak'bey guerra te israeletik ta sjoylejal te sti'il sk'inal, te jajch'em bael ta stojol slok'ib k'aal yu'un muk' ja' Jordán, spisil te sk'inal Galaad, te sk'inal Gad, te sk'inal Rubén sok te sk'inal Manasés, te jajch'em ta lum Aroer, te pajal ay sok te muk'ul be ja' Arnón, tey ochem spisil te sk'inal Galaad sok te sk'inal Basán. Te jayeb xan sk'oplal te Jehú sok ta spisil te bitik la spase, sok nix te bitik mero bayal sk'oplal la spase, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Israel. K'alal laj te Jehú, la smukik ta Samaria. Ja' och sjelolin ta muk' ajwalil te Joacaz te snich'ane. Te Jehú ja' laj ta muk' ajwalil yu'un Israel 28 ja'wil ta lum Samaria. Chebal sjun Reyes, capítulo 11. Atalía la spoj a'tel. Te k'alal la ya'iy te Atalía sme' Ocozías te lajix te yale, bajt' la yak' ta milel spisil te mach'atik ay yu'un te muk' ajwalile. Te Josaba, yantsil nich'an muk' ajwalil Joram, yijts'in ach'ix te Ocozías, la snak' te Joás te snich'an Ocozías. La spit lok'el tel ta stojol yantik snich'nab muk' ajwalil te yakalik ta milele. La snak'bey ta sit te Atalía. La snak' sok te jch'ijteswanej ta bay jtsalwaybal na, jich ma ba la smilik. Te Joás ja' laj ta nak'el 6 ja'wil sok te jch'ijteswanej yu'un ta templo yu'un te Kajwaltike. Ja' ochem ta muk' ajwalil yu'un Judá a te ants Atalía. Ta sjukebal ja'wil te Joiada la stikun ta ik'el te capitanetik yu'un soldadoetik, te cereteoetik sok te jkananetike. La yik' ochel ta templo yu'un Kajwaltik ta banti ay stukel. Tey la schap sk'op sok a te jk'axel chapal k'ote, sok la yak'bey yilik te Joás te snich'an muk' ajwalile. La spas ta mandal, jich la yal: Jich me ya apasik te ja'exe. Ox chajp ya xlok'ex a. Chajp ya xbajt ta jkanan ta sna ajwalil ta sk'aalelal kux o'tan. Yan chajp ya xbajt ta yochibal Sur sbiil. Te yan xan jchajpe ya xbajt ta sts'eel yochibal sna soldado jkanantaywanejetik. Jich mayuk jochol ya xjil a te yawile. Ya ajel abaik ta skanantayel te sna muk' ajwalile. Lek ay jiche, ta acha'chajbalik te ya xlok'ex ta sk'aalelal kux o'tane. Ja'ex me te ya x-ochex ta kanantaywanej ta templo yu'un Kajwaltik ta banti ay te mach'a ya x-och ta muk' ajwalile. Ya me ajoytayik te muk' ajwalile. Ta jujujtulex ya me atsak ta ak'abik te awa'tejibik yu'un guerra. Te mach'a ya sk'an ya x-och bael ta atojolike, ya me xlaj. Te ja'exe Ya me ajoinik te muk' ajwalil ta bayuk ya xbajt, la yut. Te capitanetik yu'un soldadoetik la spasik spisil te bila albotik yu'un te sacerdote Joiada. Ta jujuntul la swentayin te swiniktakike, te mach'atik ya x-ochik ta jkanan ta sk'aalelal kux-o'tane, sok jich nix te mach'atik ya xlok'ike, jich k'otik ta stojol te sacerdote Joiada. Jich te sacerdote la yak'bey te capitanetik yu'un soldado te lanzaetik sok te majk'ilaletik yu'un guerra te ja' to yu'un te muk' ajwalil David, te tey ay ta templo yu'un Kajwaltike. Te soldadoetik ayik ta kanantaywanej, la yak' sbaik ta yawilik, jajch ta swa'el te templo k'alal ta xk'exen sok ta sjoylejal te skajtijib ta chik'el smajt'an te Diose. Ta jujuntul stsakoj ta sk'ab ya'tejibik yu'un guerra, swenta yu'un ya skanantayik a te muk' ajwalile. Jich te Joiada la slok'es tel te snich'an ajwalile, la yak'bey ta sjol te corona, sok la yak'bey ta sk'ab te yantik seña muk' ajwalile. K'alal la smalbey aceite ta sjol, la yal te ochix ta muk' ajwalile: Ora jajch spak' sk'abik ta spisilik sok awunik. Viva muk' ajwalil, xiik. K'alal la ya'iy te Atalía te bi la yalik ta aw te jkananetik sok te yantike, bajt ta templo yu'un Kajwaltik, tey ta banti ayik spisilike. La yil tek'el te muk' ajwalil kerem ta sts'eel te toyol balal tak'ine, yu'un jich te scostumbreike. Ta xujk' ayik te capitanetik sok te mach'atik ya stijik música. Te winiketik mero bayal yutsil yo'tanik ya kalik ta yok'esinel ok'es. Jich yu'un te Atalía la sjach sk'u' sok awun: Muken jinwanej, muken jinwanej, xi. Pero te sacerdote Joiada jich la yalbey mandal te capitanetik: Lok'esaik bael ta jtojoltik te antse. Te mach'a ya st'un baele, milaik me ta puñal, xi. Te bit'il la yal te sacerdote te ma ba ya smilik ta templo yu'un te Kajwaltike, la stsakik la yik'ik bael ta banti ya x-ochik ta sna ajwalil te mach'atik ayik ta caballo, tey k'o smilik a te Atalía. Patil te Joiada la yal te ya me xchajp sk'opik sok Kajwaltik te muk' ajwalil sok te lume, ja' te bit'il ja'ik me te lum yu'un te Kajwaltike. Sok la xchajp sk'opik te muk' ajwalil sok te lume. Patil bajt'ik spisilik ta templo yu'un Baal, k'o sjinik ta jk'axel. La sjinbeyik te skajtijib ta chik'el majt'anil yu'un Baal sok te lok'ombaetik yu'une. Ja' nix jich te Matán, te sacerdote yu'un Baal, la smilik ta stojol skajtijib ta chik'el smajt'an Baal. Ja' nix ta yorail a te sacerdote Joiada la yak' jkananetik ta templo yu'un Kajwaltik. Patil la yik' te capitanetik yu'un soldadoetik, te cereteoetik, te jkananetik sok ta spisil te mach'atik tey ayik a. Junax la sjoinik bael te muk' ajwalile. Jajch'ik ta templo yu'un Kajwaltik, bajt'ik ta sna muk' ajwalil, ochik ta ti'nail yu'un jkananetik. Te Joás najk a ta muk'ul naktijibal. Spisil te yajwal lum binax yo'tanik yu'un. Sok mayukix swokol jilik yu'un te bit'il lajix ta milel ta puñal ta sna ajwalil te Atalía. Te Joás jukeb ya'wilal a te och ta muk' ajwalile. Chebal 1 Reyes, capítulo 12. Yat'el Joás muk' ajwalil yu'un Judá. Te k'alal och ta muk' ajwalil te Joás, 6 ja'wil yochel ta muk' ajwalil uuk a te Jehú. 22 ja'wil jalaj ta muk' ajwalil ta Jerusalén te Joás. Te sme'e Sibia sbiil, talem ta Beerseba. Te yat'el te Joás tojilbot yu'un te Kajwaltik, melel ja' p'ijtesot yu'un te sacerdote Joiada. Pero ma ba la yich' jinel stukel te toyol ch'uunjibaletik, ja' te banti stalel ya yak'beyik milbil majt'anil sok te yakalik chik'el pom spisil te lume. La sta yorail te jich la yalbey te sacerdoteetik te Joás: Tsobaik spisil te tak'ine yu'un te smajtan Diose te la yich'ix ich'el bael ta templo yu'un Kajwaltik, jich te bit'il ay ta swentaik yak'el ta jujutule, sok nix te spasemal yo'tanik ta jujutul te la yich'ik tele. K'ambeyaik te mach'atik swentainejik sk'ejel te tak'ine, swenta yu'un ya me yich' chajbanel xan ta spisil te banti chajbanel ya sk'an te templo, xi'. Pero lok' 120 ja'wil yochel ta muk' ajwalil te Joás, te sacerdoteetik ma ba xchajbanejik a te templo. Ja' yu'un te muk' ajwalil Joás la yik' tel te sacerdote Joiada sok te yantik sacerdoteetike, jich la yalbey: ¿Bi yu'un ma ba achajbanejik te templo? Yo'tik ma xak'anik xan tak'in ta stojol te mach'atik swentainejik skanantayele. Te sacerdoteetik te ay yich'ojikix ya me yak'ik, swenta yu'un ya me yich' chajbanel xan a te templo, xi'. Te sacerdoteetik lek la ya'iyik te ma ba ya yich'beyikix stak'in te ants winiketike, sok te ma ba ya xjil ta swentaik xchajbanel xan te templo. Ja' yu'un te sacerdote Joiada la stsak jun cajón, la sjutbey te smajkile, la yak' ta swa'el te skajtijib ta chik'el smajt'an Dios, ta wa'el ya yilik te k'alal ya x-ochik ta templo yu'un Kajwaltike. Te sacerdoteetik ya kalik ta skanantayel te yochibal templo, tey la yak'ik spisil a te tak'in ya yich' ich'el bael ta templo yu'un Kajwaltik. K'alal la yilik te ayix bayal tak'in ta cajón, ya xk'otik te cronista yu'un muk' ajwalile sok te muk' sacerdote, ya x-och yajtayik te tak'in ya staik ta templo yu'un te Kajwaltike. Patil la yak'ik ta bolsa pak'etik te tak'ine. Te k'alal ajtaybilix a te jayeb te tak'ine, la yak'beyik te mach'atik swentainejik te a'teletik ta templo, swenta yu'un ya stojik a te carpinteroetik sok te maestroetik te yakalik ta a'tel ta templo yu'un Kajwaltik, sok te albañiletik sok te mach'atik waluyej tonetike, sok la smanik te'etik sok walubil tonetik yu'un ya yich' chajbanel a te templo, sok la stojik spisil te yantik bitik la yich' lajinel a te tak'ine. Pero te tak'in ya yich' ich'el bael ta templo, ma ba ya xtuun yu'un ya yich' pasel vasoetik ta plata a, sok ma yu'unuk la yich' pasel stubjibal te smecheil k'ajk'e, muk'ul tazaetik, ok'esetik, sok yantik bitik ya xtuun tey a te pasbil ta oro sok ta plata. Melel ja' ya yak'beyik ta sk'ab te mach'atik ay ta swentaik spasel te a'tel, swenta yu'un jich ya yich' xan chajbanel a te templo yu'un te Kajwaltike. Pero ma ba la yich'beyik ta wenta te tak'in ak'botik te winiketik te la swentainik stojel te a'teletike, melel mero toj ya x-a'tejik. Te tak'in swenta smajt'an Dios ya yak'ik te mach'atik ya xjelawik ta stojol Dios sok te mach'atik ya sta smulike, ma ba la yich'ik bael ta templo stukel, melel ja' yu'unik te sacerdoteetike. Ja' ta yorail a te Hazael muk' ajwalil yu'un Siria la yak'bey guerra te lum Gat, ju' yu'un stsalel. Patil ba yak'bey guerra te Jerusalén. Pero te Joás muk' ajwalil ta Judá la stsob spisil te bitik ch'ultesbilik te la yak'ik ta tuuntesel ta templo te muk' ajwaliletik Josafat, Joram sok Ocozías te ja' sts'umbale, te a'tejik ta muk' ajwalil yu'un Judá, sok te ja'nix la yak'ixe, sok ta spisil te oro la staik ta yawil sbilukil te templo, sok nix te ayik ta sna muk' ajwalile. Ta spisil jun xanix la stikunbey te Hazael, jich ma ba la yak'beyix guerra te Jerusalén. Te jayeb xan sk'oplal yat'el Joás sok spisil te bitik la spase, ay ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Judá. Ja'nix sjo'tak ta a'tel te muken la sjajch'esik k'op ta stojol sok la smilik ta na ta banti but'bil lum te ay ta koel ta Sila. Ja'ik te Josacar snich'an Simeat sok Jozabad snich'an Somer, ja'nix sjo'tak ta a'tel te Milot yu'une. K'alal laj, la yich' mukel yu'unik ta lum yu'un David, patil ja' och ta sjelol ta muk' ajwalil te Amasías te ja'nix snich'ane. Chebal 1 Reyes, capítulo 13. Yat'el Joacaz, muk' ajwalil yu'un Israel. Ta 320 ja'wil ya'tel ta muk' ajwalil yu'un Judá te Joás te snich'an Ocozías, te Joacaz snich'an Jehú och ta muk' ajwalil yu'un Israel ta Samaria. Ja' 17 ja'wil ta muk' ajwalil. Pero te ya'tele ma ba lek ta sit te Kajwaltike. Yu'un ja'nix la spas te muliletik la yak' yaluk israeletik a te Jeroboam te snich'an Nabat. Ma'yuk banti la yijk'itay spasel. Ja' yu'un ilin yo'tan ta stojol Israel te Kajwaltike. Bayal ja'wil la yak' ta sk'ab Hazael muk' ajwalil yu'un Siria, soknix ta sk'ab Ben-adad te ja'nix snich'ane. Te Joacaz la sk'opon te Kajwaltike. Te Kajwaltik la yich'bey ta wenta te sk'op. Melel la yil te bila yut la yuts'in te israeletik te muk' ajwalil yu'un Siria. Te Kajwaltik la yak'bey jtul jkoltaywanej yu'unik te Israel, jich kolik ta sk'ab te siriaetike. Jun xan yo'tanik cha'ainik ta snaik, jichnix te bit'il ayik ta neelal toe. Pero ma ba la yijk'itayik te muliletik spasojik te patil alnich'anetik yu'un Jeroboam te la yak'bey sta smulik te israeletike, sok puersa tey ay a te slok'om ba Asera yu'unik ta Samaria. Te soldadoetik yu'un te Joacaz, ja' xanix jil yu'un 18 soldadoetik te ayik ta caballo, sok 10 carretaetik yu'un guerra, sok 10,000 soldadoetik te ya xbeenik ta yakanik skaj te jk'axel lajinot yu'un te muk' ajwalil yu'un Siria. Te jayeb xan sk'oplal ya'tel Joacaz sok spisil te bitik la spase, sok te bitik bayal sk'oplale, ts'ibubil ta libro yu'un ya'tel muk' ajwaliletik ta Israel. Te k'alal laj, la smukik ta Samaria. Patil ja' och jilel ta sjelol ta muk' ajwalil te snich'ane, ja' te Joás. Ya'tel Joás, muk' ajwalil yu'un Israel. Ta 37 ja'wil ya'tel ta muk' ajwalil yu'un Judá te Joás, te yan Joás sbiil te snich'an Joacaz, och ta muk' ajwalil yu'un Israel ta Samaria. Ja' 16 ja'wil ta a'tel. Pero te ya'tele ma ba lek ta sit te Kajwaltike. Melel ma ba la yijk'itay te muliletik te la yak'bey sta smulik te israeletike te Jeroboam snich'an Nabat, yu'un ja'nix la spas bael te mulile. Te jayeb xan sk'oplal ya'tel Joás, sok te bitik la spase, sok te bitik bayal sk'oplal la spase, sok te bitik la yak'bey sba guerra sok Amasías te muk' ajwalil yu'un Judá, ts'ibubil ta libro yu'un ya'tel te muk' ajwaliletik yu'un Israel. K'alal laj te Joás, la smukik ta Samaria, ta banti mukajtik te muk' ajwaliletik yu'un Israel. Patil ja' mut ta muk'ul naktijibal te Jeroboam. Te bila yal jilel ta swenta Dios k'alal laj Eliseo. Te Eliseo taot ta chamel te ja' ya xway sbak'etal yu'un. Te Joás muk' ajwalil yu'un Israel ba yil, la spet ta sk'ab, ok', jich la yal: Tat, tat, te jich k'oemat ta stojol Israel te bit'il jchajp soldadoetik te bayal bitik ya xju' yu'une, xi'. Te Eliseo jich la yal: Tsaka jun t'imal te' sok che' oxeb ya'tejibal, xi'. Te muk' ajwalil la stsak te t'imal te' sok che' oxebuk ya'tejibalul. Te Eliseo jich la yalbey te muk' ajwalile: Chajbana aba, yu'un ya awak' bael jun ya'tejibal at'imal te', xi'. Te k'alal yak ta spasel a te muk' ajwalil, te Eliseo la skajan sk'ab ta sk'ab te muk' ajwalile, jich la yalbey: Jama te ventana ay ta stojol slok'ib k'aale, la yut. Te muk' ajwalil la sjam. Jich la yal te Eliseo: T'imuya bael, xi'. Te muk' ajwalil la yak' bael te ya'tejibal t'imal te'e. Te Eliseo jich la yal: Ya'tejibal t'imal te' yu'un Kajwaltik te ya xkoltaywanej. Ya'tejibal t'imal te' jkoltawanej swenta skontroinel Siria. Ja'at me ya xba atsal siriaetik ta lum Afec. Ya me alajin ta jk'axel ta spisil, xi'. Patil jich la yalbey te muk' ajwalile: Tsaka te ya'tejibal t'imal te'etike, la yut. K'alal la stsak te muk' ajwalile, te Eliseo jich la yal: Ma ja'at te lume, la yut. Te muk' ajwalil la smaj oxeb vuelta te lume, patil la xkejch'an. Te j-alwanej yu'un Dios ilin ta stojol jich albot: Te lajuk amaj 25 vuelta te lume, ju' awu'un stsalel te siriaetik te jichuke, ja' to chikan ya xlaj. Yo'tik, ja' nax oxeb vuelta ya atsal te siriaetike, xi sk'oplal. Laj te Eliseo, la smukik. Spisil ora jujun ja'wil ya xchap sbaik pojbiluketik moabetik te ya yochintayik te sk'inal Judá. Te k'alal ay israeletik yakalik ta smukel 70 winik a, la yilik yakal ta talel ta stojolik te jpojbiluketike. La xch'oik ochel ta sch'enal smukenal Eliseo te 10 winik lok'ik ta anel. K'alal k'o sta sba sok te sbakel Eliseo, cha'kuxin xan, la stejk'an sba. Te Hazael muk' ajwalil yu'un Siria mero bayal la yak'bey swokol te Israel te 30 kuxul te Joacaz. Pero te Kajwaltik la sna'bey yo'bolil sbaik sok tal xk'uxul yo'tan yu'un. Ta skaj te bin xchapoj sok Abraham, Isaac, Jacob te Kajwaltike, la sna' xan. Ma ba la sk'an slajin sok ma ba la xch'ay ta yo'tan ta jk'axel. Jich nix ay yu'un Kajwaltik k'alal ora te Israel. K'alal laj te Hazael muk' ajwalil ta Siria, ja' och jilel ta selol te snich'ane, te Ben-adad sbiile. Te Joás, snich'an Joacaz, la skoltay sujt'el ta sk'ab Ben-adad te lumetik yu'unik pojbotik yu'un te k'alal tsalot ta guerra te Joacaz, te stat Joás. Oxeb vuelta la stsal ta guerra te Ben-adad te Joás, sok la yichan ta swenta te lumetik yu'unike. Xchebal 1 Reyes, capítulo 14. Yat'el Amasías, muk' ajwalil yu'un Judá. Ta xchebal ja'wil yat'el ta muk' ajwalil ta Israel a te Joás snich'an Joacaz, te Amasías snich'an te yan Joás, och ta muk' ajwalil ta Judá. Te Amasías ay 5 xcha'winik ya'wilal a te och ta muk' ajwalile. Ja' laj ta muk' ajwalil ta Jerusalén 15 xcha'winik ja'wil. Te sme'e Joadán sbiil, ja' slumal te Jerusalén. Te yat'el Amasías lek ta sit te Kajwaltike, pero ma la spajbey yat'el te antiguo David te ja' sts'umbale. Ja' nix jich la spas te bit'il te state, ja' te Joás. Ja'uk me to ma ba la slok'es te toyol ch'uunjibaletik te banti stalel ayik ta yak'el milbil majt'aniletik sok yakalik ta xchik'el pom spisil te yajwal te lume. K'alal toy xan yat'el te Amasías, la smil te swiniktak milbot yu'un te state. Pero ma ba la smilbey stukel te snich'nab te jmilawetik, melel jich ts'ibubil ta slibroil mandaliletik yu'un Moisés te jich la yal mandal te Kajwaltike. Te tatiletik ma xju' ya yich'ik milel yu'un smul ya sle te snich'anike. Sok ja' nix jich ma xju' ya yich'ik milel yu'un smul ya sle statik te nich'aniletike. Ta jujujtul ya xlaj yu'un te smulike, te xie. Te Amasías la smil 10,000 Edom winiketik ta spamlel xa'tal k'inal yu'un ats'am. Sok la yu'unin te lum Sela, Jocteel sbiil la yak'bey. Jich nix sbiiline k'alal ora. Te Amasías patil la stikunbey k'op te Joás muk' ajwalil yu'un Israel, te ja' snich'an Joacaz, smam te Jehú. Jich la yalbey: La', ya me kilbey jba jsitik, xchi. Pero te Joás jich la yak'bey sujtib: Te jch'ix itaj la stikun ta alel te cedro ta Líbano. Ak'beya te awantsil nich'an te jkerem nich'ane, yu'un ya yinamin, xchi. Pero jkojt ja'mal chambalam k'ax tey a, tenot jilel te ch'ix itaj, xi te slok'ombail k'ope. Puersa ya kich' ta muk' te bit'il la atsalix te edometike. Teme ja' ya atoy aba yu'une, lek ay, toy aba. Pero ja' lek aynan ta ana. ¿Bi yu'un te ja'at nix ya ale te awokole sok te ya alebey swokol te Judá? xi sk'oplal. Pero te Amasías ma ba la yich' ta wenta. Jich yu'un te Joás jajch ta beel. Ba sta sba sok te Amasías. Ta Bet-semes te ay ta sk'inal Judá k'o sta sbaik. Te Judá tsalot yu'un Israel ta jujunjtul bajt'ik ta anel ta snaik. Te Joás muk' ajwalil yu'un Israel la xchuk ta Bet-semes te Amasías muk' ajwalil yu'un Judá, patil bajt ta Jerusalén. K'o sjimbey sts'aj k'ul, la sjambey balum 20 metro jajch' ta yochibal lum Efraín sbiil k'ot k'alal yochibal lum Xujk' sbiil. Sok xan la yu'unin spisil te oro sok plata sok spisil xan te bitik ayik ta templo yu'un Kajwaltik sok nix te sk'ulejal ta sna te muk' ajwalile. Patil ay la yik' bael winiketik yu'un prendal. Jich sujt bael ta Samaria. Te jayeb xan sk'oplal yat'el Joás sok te bitik la spase sok nix te bitik bayal sk'oplal la spas sok te guerra la yak'bey sba sok Amasías te muk' ajwalil ta Judá, ts'ibubil ta libroetik yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Israel. K'alal laj la smukik ta Samaria ta smukenal te yantik muk' ajwaliletik yu'un Israel. Patil ja' och jilel ta sjelol te snich'ane, ja' te Jeroboam. Te Amasías snich'an Joás muk' ajwalil yu'un Judá, kuxin xan 15 ja'wil ta patil. Te k'alal lajix a te Joás snich'an Joacaz te muk' ajwalil yu'un Israel. Te jayeb xan sk'oplal yat'el Amasías ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Judá. Ta Jerusalén la schap sbaik ta skontroinel te Amasías, jich lok' ta anel bajt ta lum Laquis, pero la snutsik bael, tey k'o smilik a. Patil la yik'ik sujtel ta caballo, la smukik ta Jerusalén sok te antiguo sme' stat ta lum yu'un David. Jich yu'un te yajwal te Judá la yik'ik te Azarías, la yak'ik ochel ta muk' ajwalil swenta sjelol Amasías, ja' te state. Te Azarías ay 16 ya'wilal a te och yat'ele. Te k'alal lajix a te state, ja' la scha'pa xan te lum Elat, la yak' sujt'uk xan ta stojol Judá. Yat'el muk' ajwalil xchebal Jeroboam ta Israel. Ta 15 ja'wil yochel ta muk' ajwalil Amasías snich'an Joás ta Judá, och ta muk' ajwalil yu'un Israel ta Samaria te Jeroboam snich'an Joás. Ja' laj yu'unik ta muk' ajwalil 60 ja'wil. Pero te yat'ele ma lekuk ta sit te Kajwaltik. Melel ma'yuk la yijk'itay ni junuk te muliletik la spas Jeroboam snich'an Nabat te la yak'bey sta smulik te israeletike. Te Jeroboam la yak'bey xan sta te sti'il sk'inal Israel, jajch' ta yochibal Hamat k'ot k'alal ta mar yu'un Arabá. Jich nix te bit'il yaloj Kajwaltik te Dios yu'un Israel te la yal ta swenta te yabate, ja' te Jonás te snich'an Amitai, te j-alwanej talem ta lum Gat-hefer. Melel te Kajwaltik la yil te k'ux obol sba te Israel, te spisilik k'ux obol sbaike, te ma'yuk mach'a ya xkoltayotik yu'une. Ja' yu'un la skoltay ta swenta bit'il ja' la yabatin te Jeroboam snich'an Joás, melel ma to ba ya stub ta balumilal a te sbiil Israel. Te jayeb xan sk'oplal yat'el Jeroboam sok spisil te bitik spasoj, sok te bitik bayal sk'oplale, sok te guerraetik la spase, sok te bila yut la yich' xan te Damasco sok te Hamat, te la yak'bey yu'unin xan te Israel, spisil in to ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Israel. K'alal laj te Jeroboam la smukik ta banti mukul yantik muk' ajwaliletik yu'un Israel. Patil ja' och ta sjelol te snich'ane, ja' te Zacarías. Xchebal 1 Reyes, capítulo 15. Yat'el Azarías, muk' ajwalil yu'un Judá. Ta sjukebal 20 ja'wil yat'el ta muk' ajwalil ta Israel a te Jeroboam, och ta muk' ajwalil ta Judá te Azarías snich'an Amasías. Ay 16 ya'wilal a te och ta muk' ajwalil. Ja' laj ta muk' ajwalil ta Jerusalén 64 ja'wil. Te sme' Amasías Jecolías sbiil, ja' slumal te Jerusalén. Te yat'el Azarías lek ta sit te Kajwaltike, ja' nix jich te bit'il yat'el te state, ja' te Amasías. Pero ma ba la yich' lok'esel te toyol ch'uunjibaletik te banti yakalik to yak'el milbil majt'aniletik sok yakalik to ta xchik'el pom te yajwal te lume. Te Kajwaltik la yak'bey castigo te muk' ajwalile, tsakot ta k'a'el chamel, hasta jich ay a te laje. Ja' yu'un te muk' ajwalil stukel nain ta jun cuarto ta sna, la skejchan yat'el ta mandalteswanej. Te Jotam, ja' te snich'ane, ja' k'ot ta swenta te a'tele, ja' la swentain te nacione. Te jayeb xan sk'oplal yat'el Azarías sok spisil te bitik spasoje, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Judá. K'alal laj te Azarías, la smukij sok te anima tatiletik yu'un ta lum yu'un David. Patil ja' och jilel ta sjelol te snich'ane, ja' te Jotam. Yat'el Zacarías, muk' ajwalil yu'un Israel. Ta 18 xcha'winik ja'wil yochel ta muk' ajwalil ta Judá a te Azarías, te Zacarías snich'an Jeroboam och ta muk' ajwalil yu'un Israel. Ja' laj 6 u ta yat'el ta muk' ajwalil ta Samaria. Pero te yat'ele mero amen ta sit te Kajwaltike. Ja'nix jich te bit'il yat'el te anima tatiletik yu'une. Melel ma ba la yijkitay te muliletik la yak' yaluk israeletik a te Jeroboam te snich'an Nabat. Te Salum snich'an Jabes la schap sk'op ta skontroinel te Zacarías. La stsak ta Ibleam, tey la smil a. Ja' och ta sjelol ta muk' ajwalil. Te jayeb xan sk'oplal yat'el te Zacarías, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Israel. Jich k'ot ta pasel a te bin yaloj Kajwaltik ta stojol Jehú, ja' te la yalbey te ya me xnajk a ta muk'ul naktijibal ta ajwalil yu'un Israel te snich'nabe, ja' to ta xchan kajal alnich'anetik yu'un. Yat'el Salum, muk' ajwalil yu'un Israel. Te Salum snich'an Jabes och ta muk' ajwalil te k'alal ayix 18 xcha'winik ja'wil yochel ta muk' ajwalil ta Judá a te Uzías. Pero mero jip nax jun u te och ta muk' ajwalil ta Samaria. Melel ja' te Manahem snich'an Gadi, jajch ta Tirsa, ba yak'bey guerra ta Samaria te Salum. K'alal la smil, ja' och ta sjelol ta muk' ajwalil. Te jayeb xan sk'oplal yat'el te Salum sok tey nix ay a te bit'il la schap sk'op ta skontroinel te Zacarías, spisil ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Israel. Te Manahem la sjin te lum Tifsa, la slok'es spisil te bitik ayik tey a sok ta sjoyobal te slumale, jajch'em tel yu'un k'alal ta lum Tirsa, sok la sjambey xch'ujt'ik ta spisil te antsetik yik'oj yalike. Jich la spas, ja' yu'un te ma ba jambot te tinailetik yu'un te lume. Yat'el Manahem, muk' ajwalil yu'un Israel. Ta 18 xcha'winik ja'wil yochel ta muk' ajwalil ta Judá a te Azarías, och ta muk' ajwalil yu'un Israel te Manahem snich'an Gadi. 10 ja'wil jalaj ta muk' ajwalil ta Samaria. Pero te yat'ele ma lekuk ta sit te Kajwaltike. Yu'un ma ba la yijkitay spasel te muliletik la yak' yaluk israeletik a te Jeroboam snich'an Nabat. Te muk' ajwalil yu'un Asiria, te Pul sbiile, la yochintay te sk'inalike. Te Manahem la yak'bey 130 ta jmil kilo plata swenta yu'un ya skoltay ta yak'el xan yich' yip ta lek a te yat'el ta muk' ajwalile. Swenta yu'un jich ya xju' ta tojel a te jayeb ya yich' te muk' ajwalil yu'un Asiria. Te Manahem la yal mandal te spisil mach'atik ay sk'ulejalik ta Israel ya me stoj spatanik k'axem ta olil kilo plata. Te k'alal jich la spasbeyike, sujt bael ta slumal te muk' ajwalil yu'un Asiria, ma ba jalajix xan tey ta slumal Israel. Te jayeb xan sk'oplal yat'el Manahem sok spisil te bitik spasoje, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Israel. K'alal laj, ja' och jilel ta sjelol te snich'ane, ja' te Pekaía. Yak'tel Pekaía muk' ajwalil yu'un Israel. Ta 36 ja'wil yochel ta muk' ajwalil ta Judá te Azarías, och ta muk' ajwalil yu'un Israel te Pekaías snich'an Manahem. Cheb ja'wil jalaj ta muk' ajwalil ta Samaria. Pero te yat'ele amen ta sit te Kajwaltike. Yu'un ma ba la yijkitay te muliletik la yak' yaluk israeletik a te Jeroboam snich'an Nabat. Pero jtul capitán soldado, Peka sbiil, snich'an Remalías, la schap sk'op ta skontroinel. Sok 70 winiketik ta Galaad k'o staik ta anjibal ta spalacio te muk' ajwalil tey k'o smilik a. K'alal la smil, ja' och sjelolin ta muk' ajwalil te Peka. Te jayeb xan sk'oplal yat'el te Pekaía sok spisil te bitik la spase, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Israel. Yat'el Peka muk' ajwalil yu'un Israel. Ta 36 ja'wil yochel ta muk' ajwalil ta Judá a te Azarías, och ta muk' ajwalil yu'un Israel te Peka te snich'an Remalías. Jalaj ta muk' ajwalil jtab ja'wil ta Samaria. Pero te yat'ele ma ba lek ta sit te Kajwaltike. Yu'un ma ba la yijkitay te muliletik la yak' yaluk israeletik a te Jeroboam snich'an Nabat. Te k'alal ja' ay ta muk' ajwalil ta Israel a te Peka, k'ot te Tiglat Pileser muk' ajwalil yu'un Asiria. La yu'unin te lumetik Ijón, Abel Bet Maaca, Janoa, Cedes, Hazor, te sk'inal Galaad, te sk'inal Galilea sok spisil te sk'inal Neftalí. La yik' bael ta chukel ta Asiria te yajwale. Te Oseas snich'an Ela la schap sk'op ta skontroinel te Peka snich'an Remalías. La stsak sba sok, jich la smil. Jich yu'un ja' och ta sjelol ta muk' ajwalil jtab ja'wil yochel ta muk' ajwalil a te Jotam snich'an Uzías. Te jayeb xan sk'oplal yat'el Peka sok spisil te bitik spasoje, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik yu'un Israel. Yat'el Jotam muk' ajwalil yu'un Judá. Ta schebal ja'wil yochel ta muk' ajwalil a te Peka snich'an Remalías, te Jotam snich'an Uzías och ta muk' ajwalil ta Judá. Ay 36 ya'wilal a te och ta muk' ajwalile. Jalaj ta muk' ajwalil ta Jerusalén 14 ja'wil. Te sme'e Jerusa sbiil, yantsil nich'an Sadoc. Te yat'el Jotam lek ta sit te Kajwaltike, ja'nix jich te bit'il yat'el Uzías, ja' te state. La spas te yochibal templo te ay ta kajal, mero ma ba la yich' lok'esel te toyol ch'u'unjibaletik te banti yakalik to yak'beyel milbil majt'aniletik sok yakalik to xchik'el pom te yajwal te lume. Te jayeb xan sk'oplal yat'el Jotam sok spisil te bitik spasoje, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Judá. Ja' yorail a te Kajwaltik jajch' stikunbey skontro Judá te Resín, muk' ajwalil ta Siria, sok te Peka te snich'an Remalías. K'alal laj te Jotam, la smukik ta banti smukenal animal sts'ubal ta lum yu'un David. Patil ja' och ta sjelol te snich'an, ja' te Acaz. Schebal sjun Reyes, capítulo 16. Yat'el Acaz, muk' ajwalil yu'un Judá. Ta sjuklajunebal ja'wil yochel ta muk' ajwalil a te Peka snich'an Remalías, och ta muk' ajwalil ta Judá te Acaz snich'an Jotam. Ay jtab ya'wilal a te k'alal och yat'ele. Jalaj ta muk' ajwalil ta Jerusalén 14 ja'wil. Te yat'ele ma ba lek ta sit te Kajwaltik te Dios yu'une. Ma jichuk te bit'il yat'el te David te antiguo sts'umbale. Melel ja' la st'unbey sbe te anima muk' ajwaliletik ta Israel. Hasta la yak' ta chik'el ta majt'anil ta stojolotil diosetik te snich'ane. Jich te bit'il k'ax amen ya spasik te yantik nacionetik te la sch'oj lok'el ta stojolik te israeletik te Kajwaltike. Sok xan La yak'bey milbil smajt'an sok la xchik'bey pom ta toyol ch'u'unjibal, ta toyol witsetik sok ta spisil ye'tal te'etik te bayal sk'ab sok ya'benale. Ja' yorail a te Resín muk' ajwalil yu'un Siria sok te Peka snich'an Remalías muk' ajwalil yu'un Israel, bajt'ik ta Jerusalén ta yak'el guerra. K'o sjoytayik te lum te banti ay Acaz, pero ma ba la yu'uninik. Te muk' ajwalil ta Edom la yich'an te lum Elat. Jich yu'un te edometik k'otik tey a. K'alal la stenik lok'el ta Elat te judíoetik, ja' jilik ta nainel tey a k'alal ora. Ja' yorail a te Acaz la stikunbey k'op te Tiglat-pileser muk' ajwalil yu'un Asiria. Jich la stikunbey ta alel: Jo'on te abaton awu'une, jichon te bit'il anich'ane. Ja' yu'un la' koltayawon ta sk'ab te muk' ajwalil yu'un Siria sok te muk' ajwalil yu'un Israel te yak ta yak'belonik guerra, xi' ta stojol. Te Acaz la stsak te plata sok oro te ay ta templo yu'un Kajwaltik soknix te ay ta snae. La stikunbey smajt'anin te muk' ajwalil yu'un Asiria. Te muk' ajwalil yu'un Asiria la yich'bey ta wenta te sk'ope. La schajban swiniktak yu'un guerra ta skontroinel Damasco, la stsal. K'alal ju' yu'un la yak'bey yijkitay slumalik te yajwal te lume. La stikun bael ta Quir sok la smil te Resín. K'alal k'ot ta Damasco te muk' ajwalil Acaz, swenta yu'un ba sta sba sok te Tiglat-pileser muk' ajwalil yu'un Asiria, la yil tey a te skajtijib ta chik'el smajt'an te lotil diose. K'alal la yil la slok'esbey splanoil te mero jichnix yilel ta pasele, la stikunbey te sacerdote Urías. Te Urías la spas te skajtijib ta chik'el majt'anil, ja'nix jich te bit'il albot ta jun yu'un te muk' ajwalil Acaz, te tikunbot tel k'alal ta Damasco. Ju'emix yu'un a te k'alal sujt tel ta Damasco te Acaz. K'alal sujt tel ta Damasco te muk' ajwalile, la yil te skajtijib ta chik'el majt'anile. Nojptsaj bael, k'o xchik'bey ta sba te smajt'an te Diose. Ja'nix la xchik' te majt'anil harina yu'une. La smalbey ta sba te skajtijib te majt'anil te vino yu'une, sok la stsijts'anbey te skajtijib majt'anil te xch'ich'el te milbil majt'anil swenta lamal o'tanile. Ja'nix jich te skajtijib ta chik'el majt'anil pasbil ta bronce ay ta stojol te templo yu'un Kajwaltik, te Acaz la slok'es tey a. La yak' ta xujk' ta stojol norte yu'un te skajtijib ta chik'el majt'anile. Tey jilix ta olil yu'un te templo a sok te yach'il skajtijib majt'anile. Patil la yalbey mandal te sacerdote Urías te tey ta muk'ul skajtijib ya me xchik' te majt'anil chambalam ta sab sok te majt'anil harina ta smalel k'aale. Ja'nix jich te smajt'an Dios te ya xbajt ta chik'el sok te majt'anil harina te ya yak' te muk' ajwalile. Soknix te smajt'an Dios ya yak' ta chik'el spisil te israeletike sok te majt'anil harina sok te vino yu'unike. Sok la yalbey xan te ya stsijts'anbey ta skajtijib ta chik'el smajt'an Dios spisil te xch'ich'el majt'aniletik sok xch'ich'el te yantik majt'aniletike. Pero te skajtijib ta chik'el smajt'an Dios te pasbil ta bronce, ja'nax ya xtuun yu'un teme ay bi ya sjojk'obey te Kajwaltike. Te sacerdote Urías spisil la spas te bitik albot spas yu'un te muk' ajwalil Acaz. Patil te muk' ajwalil Acaz la sboj lok'el te joyob lejch'el tak'in yu'un yawil ja', sok la slok'es te toroetik pasbilik ta bronce ta bay kajal te muk'ul yawil ja', la skajan ta sba tonetik. Sok swenta yu'un jich lek yo'tan yu'un a te muk' ajwalil yu'un Asiria la slok'es ta templo yu'un Kajwaltik te yawil te smuk'ul naktijib swenta sk'aalelal kux-o'tan te pasbil yu'unik sok te ti'nail ta spa templo yu'un yochibal te muk' ajwalile. Te jayeb xan sk'oplal ya'tel Acaz sok te bitik spasoje, ts'ibubil ta libro yu'un ya'tel muk' ajwaliletik ta Judá. K'alal laj, la smukik ta banti mukul te anima sts'umbal ta lum yu'un David. Patil ja' och ta sjelol te snich'ane, ja' te Ezequías. Xchebal 1 Reyes, capítulo 17. Jin Samaria sok ak'bot yijkitay slumal Israeletik. 16 ja'wil yochel ta muk' ajwalil ta Judá a te Acaz, och ta muk' ajwalil ta Israel te Oseas snich'an Ela. Ja' laj ta muk' ajwalil 20 ja'wil ta Samaria. Pero te yat'ele ma lekuk ta sit te Kajwaltik. Manchuk me ma mero sta jich te bit'il yantik muk' ajwaliletik te neel k'axike. Te Salmanasar muk' ajwalil yu'un Asiria ba yak'be guerra te Oseas. Te Oseas och ta abatinel sok bayal buelta k'ambot spatan yu'un te muk' ajwalil yu'un Asiria. Pero chiknaj ta stojol Salmanasar te yak ta schapel sk'op Oseas ta skontroinel. Te stikunej swiniktak ta stojol So, ja' te muk' ajwalil yu'un Egipto, sok te ma ba yakalix yak'el tak'in swenta te jujun ja'wile. Ja' yu'un la yal mandar te Salmanasar te ya stsakik te Oseas sok te ya yak'ik ta cárcel. La yochintay spisil te k'inale sok la yak'beyik guerra te Samaria. Ja' laj 3 ja'wil te guerra yu'unike. Ta 20 ja'wil ya'tel ta muk' ajwalil a te Oseas, te muk' ajwalil yu'un Asiria juy yu'un te la yu'unin Samaria. Te Israeletik chukul la yik' bael ta Asiria. K'o yak' nainikuk ta sk'inal Hala sok ta ti'tija' Habor, te muk' ja' te ay ta sk'inal Gozán, sok ta lumetik yu'un te medoetike. Jich k'ot ta pasel, melel ja'iknix te Israeletik te la sle smulik ta stojol Kajwaltik te Dios yu'unike. Te ik'otik lok'el tel ta Egipto yu'un, sok te koltayotik ta sk'ab te muk' ajwalil yu'un Egipto, ja' te Faraón. Yu'un och sch'uunik lotil diosetik. Ja' la st'unbeyik te scostumbre te nacionetik te ch'ojbotik lok'el ta stojolik yu'un Kajwaltik, sok te bitik la sjach spasel te muk' ajwaliletik ta Israel. Sok xan te Israeletike lok' ta yeik amen k'op ta swenta skontroinel te Kajwaltik te Dios yu'unike. Sok la spasik toyol ch'uunjibaletik ta spisil lumetik yu'unik, ta toyol ts'ajk yu'un iljibal k'inal, sok nix ta lumetik te joybilik ta ts'ajke. Sok la sjachik ch'ultesbil tonetik sok slok'om ba Asera ta jujun toyol witsetik, sok ta ye'tal muk'ul te'etik te ay bayal sk'ab sok bayal yabenal. La xchik'ik pom tey a, melel ja' la st'unbeyik te scostumbre te nacionetik ch'ojbotik lok'el ta stojolik yu'un te Kajwaltike. Mero amen xan bitik la spasik, jich la xjachbeyik yilim ba te Kajwaltike. La xch'uunik lok'ombaetik te mero jk'axel kombilik yu'un Kajwaltik te ma ba ya xch'uunike. Ta swenta spisil ta jchajp alwanejetik, albotikix yu'un Kajwaltik a te Israeletik te yakuk sujt'es yo'tanik yu'un te amen be st'unojike. Te ja'uk ya yak'ik k'otuk ta pasel te mandaliletik, sok te bi chapal yu'un, sok spisil te bijtesel te la yak'bey te antiguo sme' statik ta swenta te abatetik yu'une. Pero ma ba la yich'ik ta muk', mero tulan la yak' sbaik. Jich nix te bit'il anima sme' statik te ma ba la yak' smuk'ul yo'tanik ta stojol te Kajwaltik te Dios yu'unike. Ja' la xch'aybeyik te mandaliletik yu'un Kajwaltik, sok te k'op xchapoj sok te antiguo sme' statike, sok te smandal albotik yu'une. La st'unik diosetik te mayuk sk'oplale, ja' nix jich mayuk swentail bajt'ik yu'un. Ja' la st'unbeyik stalel te nacionetik ayik ta spat xujk'ik, manchuk me ja' te bi kombilik ta spasel yu'un te Kajwaltike. La xch'aybeyik spisil te mandaliletik yu'un te Kajwaltik te Dios yu'unike. La spasik cheb alal toroetik ta ultesbil bronce, sok slok'om ba Asera, sok la to xch'uunik te spisil te ek'etik ta ch'ulchan, sok la xch'uunik te Baal, sok la xchik'ik te skerem nich'anik sok te yantsil nich'anike, sok bajt'ik ta stojol te mach'atik ay bila ya sna'ik syoljoltayele. Mero jun yo'tanik la yak' sbaik ta spasel te bitik amen ta sit te Kajwaltike. Jich la sjachbeyik yilim ba. Te bit'il jich k'ote, te Kajwaltik ilin yo'tan ta stojol Israel. Jich k'axel la sch'oj lok'el ta stojol. Ja' xanix la yijk'itay te sts'umbal Judá. Pero ni ja'uk Judá la yak'otuk ta pasel te mandaliletik yu'un Kajwaltik te Dios yu'unike. Ja' nix la st'unik te bitik la spasik te Israele. Ja' yu'un te Kajwaltik la slok'es ta stojol te patil alnich'anetik yu'un Israel. La yak' pejk' tsajuk ta sk'ab elek'etik, hasta jk'axel la slok'es ta stojol. La slok'es ta stojol te sts'umbal David te Israel. Ja' muk' ajwalil k'ot yu'unik te Jeroboam te snich'an Nabat, te ja' la yak'bey yijkitay te Kajwaltik te Israeletike, te jich la yak'be staik smulik ta stojole. Jich la spasik te bin muliletik la spas te Jeroboam, ma ba la yijkitayik. Ja' slajibal k'ot te lok'esotik ta stojol yu'un te Kajwaltik te Israele. Chukul ik'otik bael ta Asiria, jich nix te bit'il yaloj ta swenta te j-alwanejetik te abatetik yu'une. K'alal ora tey ayik a. Och yan yajwal sk'inal Samaria. Te muk' ajwalil yu'un Asiria la yik' bael ants winiketik ta Babilonia, Cuta, Ava, Hamat sok Sefarvaim. K'o yak' ta nainel ta lumetik yu'un Samaria, swenta sjelol k'ot yu'un te Israeletike. Jich la yu'uninik te Samaria sok nainik tey ta lumetik yu'unike. Pero ma ba la sch'uunik te Kajwaltik te ants winiketik te ochik ta nainele. Ja' yu'un te Kajwaltik tikunbotik tel león chojetik, ay milotik yu'un. Ja' yu'un ba yalbeyik te muk' ajwalil yu'un Asiria: Te ants winiketik la awik' bael ta lumetik yu'un Samaria ta nainel, ma sna'ik bit'il ay ta ch'uunel te Dios yu'un te k'inale. Ta skaj te ma sna'ike, ja' yu'un tikunbotik tel león chojetik te yakalik ta milel yu'une. Xi'ik k'oel ta stojol te muk' ajwalile. Ja' yu'un te muk' ajwalil yu'un Asiria jich la yal mandal: Tikunaik bael jtul sacerdote te tey nix la awik'ik tel ta chukel, swenta yu'un ya me xbajt ta nainel tey a, sok ya me x-ak'bot snopik yu'un te bit'il ay ta ch'uunel te Dios yu'un te k'inale, xi. Ja' yu'un jtul te sacerdote te tey nix yik'oj tel ta chukel ta Samaria, bajt, k'ot ta nainel ta Betel, ak'bot snopik yu'un te bit'il ay ta ch'uunel te Kajwaltike. Pero ta jujujchajp ants winiketik la spas diosik tey ta jujujpam lum te banti nainemike. La yak'ik tey ta toyol ch'uunjibaletik te pasbil jilel yu'un te Samariaetik ta neelal toe. Te talik ta Babilonia la spasbeyik slok'ombail Sucot-benot. Te talik ta Cuta la spasbeyik slok'ombail Nergal. Te talik ta Hamat ja' la spasbeyik slok'ombail te Asima. Te talik ta Ava ja' la spasbeyik slok'ombail te Nibhaz sok Tartak. Te talik ta Sefarvaim la xchik'ik skojt'ol ta k'ajk' te snich'nabik swenta smajt'an Adramelec sok Anamelec, te ja' diosetik yu'unike. Sok la sch'uunik uuk te Kajwaltike, pero la sleik sacerdoteetik yu'unik ta yolilik nix, swenta yu'un ya me x-a'tejik ta toyol ch'uunjibaletik. Ja' yu'un manchuk me ya xch'uunik te Kajwaltik, pero puersa yakalik ta sch'uunel te diosetik yu'unike. Chikan te bi costumbre ay yu'unik tey ta nacionetik te banti tikunotik lok'el tele. K'alal ora jich yakalik ta spasel te bit'il la spasik ta nameye. Ma ba ya xch'uunik te Kajwaltike. Ma jichuk ya spasik te bit'il ay te mandaliletik yu'un sok te bila chapal yu'une, sok ni ja'uk la st'unik te bila ay ta nopele, sok te bila mandal la yal te ya yak'ik k'otuk ta pasel te patil alnich'anetik yu'un Jacob, ja' te Israel la yak'bey sbiiline. Te k'alal la xchap sk'op sok te Kajwaltike, jich albotik mandal: Ma me xach'uunik yantik diosetik, ma me xakejan abaik ta stojol, ma me xawak' abaik ta abatinel swenta bit'il ya awak'beyik milbil smajt'an. Jo'on me xach'uunonik, te jo'on ajwalilon te Dioson awu'unike, te la kik'ex lok'el tel ta Egipto ta smuk'ul yutsilal ku'el. Jo'onax me ya ach'uunonik, sok ya me akejan abaik ta jtojol, sok ya me awak'bonik milbil jmajtan. Sok junuk me awo'tanik xawak'ik k'otuk ta pasel te mandaliletik sok te bitik chapale, te bitik ayik ta nopel sok te bitik jmandal ts'ibubil la kak'beyexe. Ma me xach'uunik yantik diosetik. Ma me xch'ay ta awo'tanik te k'op chapal ku'un ta atojolike. Ma me xach'uunik yantik diosetik. Jo'on nax me ya ach'uunonik te ajwalilon te Dioson awu'unike. Jich me jo'on ya jkoltayex ta sk'ab te akontroike, xi' sk'oplalik. Te jay chajp nacionetik ma ba la yich'ik ta wenta, melel ja'nix la spasik bael te bila la spasik ta neelal toe. La sch'uun te Kajwaltike, sok ja'nix jich la skejan sbaik ta stojol te lok'ombaetik kuybilik ta Diose. Te patil alnich'anetik yu'unike, ja'nix jich la spasik te bit'il anima sme' statike. K'alal ora jich yakalik ta spasel. Chebal 1 Reyes, capítulo 18. Yat'el Ezequías, muk' ajwalil yu'un Judá. Ta yoxebal ja'wil yochel ta muk' ajwalil yu'un Israel a te Oseas snich'an Ela, och ta muk' ajwalil ta Judá te Ezequías snich'an Acaz. Ay jo'eb xcha'winik ya'wilal a. Ja' laj ta muk' ajwalil ta Jerusalén baluneb xcha'winik ja'wil. Te sme'e Abi sbiil, snich'an Zacarías. Te yat'el te Ezequías lek ta sit te Kajwaltike. Jich nix te bit'il la spas te antiguo sts'umbale, ja' te David. Ja' stukel la slok'es te toyol ch'uunjibaletik, la swuy te ch'ultesbil tonetik, sok la swuy te slok'omba Asera, sok la sk'asbey te slok'ombail chan pasbil ta bronce te ja' la spas ta namey te Moisés, te tey yakal chik'belik pom a te israeletike. Nehustán sbiil yu'unik. Te Ezequías la yak' smuk'ul yo'tan ta stojol Kajwaltik te Dios yu'un Israel, ta spisil te muk' ajwaliletik neel k'axik ta a'tel sok te patil ochik ta muk' ajwalil ta Judá, ma'yuk jich a'tejik te bit'il Ezequías. Jun yo'tan la yak' sba ta stojol Kajwaltik, ma'yuk bi ora la spijt'es sba ta stojol, la yak' k'otuk ta pasel te mandaliletik yu'un Kajwaltik ak'bot ta swenta te Moisés. Ja' yu'un na'bot yo'bolil sba yu'un te Kajwaltik. Spisil te bitik la spase, spisil lek k'ot ta pasel, ta swenta bit'il ja' koltayot yu'un te Kajwaltike. Te Ezequías la stoy sba ta stojol te muk' ajwalil yu'un Asiria. Ma ba la sk'an la sch'uunbeyix smandal. Sok la stsal te filisteoetik k'alal ta lum Gaza sok k'alal ta sti'il sk'inal. La stsal ta spamal te iljibal k'inal ts'ajketik sok te lumetik te ay sts'ajkule. Laj Samaria. Ta xchanebal ja'wil yat'el ta muk' ajwalil a te Ezequías, sok sjukebal ja'wil yat'el ta muk' ajwalil yu'un Israel a te Oseas snich'an Ela, te Salmanasar muk' ajwalil yu'un Asiria la sjoytay te lum Samaria, la yak'bey guerra. Oxeb ja'wil yakal ta yak'el guerra. Ta sts'akajel oxeb ja'wil a la yu'unin te lum Samaria. Swakebal ja'wil yat'el ta muk' ajwalil a te Ezequías, sok sbalunebal ja'wil yat'el ta muk' ajwalil yu'un Israel a te Oseas, te k'alal uninot te Samaria. Te muk' ajwalil yu'un Asiria la yik' lok'el ta slumal te israeletike. La yik' bael ta Asiria, k'o yak' ta nainel ta sk'inal Hala sok ta sk'inal Habor te ay ta muk' ja' yu'un Gozán, sok ta lumetik yu'un medoetik. Jich k'ot ta pasel melel ja'iknix ma ba la sch'uunbeyik te smandal te Kajwaltik te Dios yu'unike. Yu'un la xk'axintaybeyik te bi k'opil chapal ta stojolik yu'une, sok ma ba la yich'beyik ta wenta spisil te bila yal ta pasaw ta mandal ta stojolik te Moisés ya'bat te Kajwaltike, sok ma ba la spasik. Senaquerib la yochintay Judá. Ta xchanlajunebal ja'wil yat'el ta muk' ajwalil a te Ezequías, te Senaquerib muk' ajwalil yu'un Asiria, la yak'bey guerra ta spisil te lumetik ayik sts'ajkul ta Judá, la yu'unin te lumetike. Te Ezequías muk' ajwalil yu'un Judá la stikunbey k'op te muk' ajwalil yu'un Asiria te ay ta lum Laquis. Jich la yalbe bael: Jelawon ta atojol, wokoluk lok'an bael ta jk'inal. Ya me jtojbat te jayeb tak'in ya ak'anbone, la yut. Ja' yu'un te muk' ajwalil yu'un Asiria la sk'anbey tak'in te Ezequías te muk' ajwalil yu'un Judá. La sk'anbey 20025 yoxbajk' kilo plata sok 70 yoxbajk' kilo oro. Ja' yu'un te Ezequías la yak'bey spisil te plata la sta ta templo yu'un Kajwaltik sok nix ta sna. Ja' nix ta yorail a te Ezequías la slok'es ta templo yu'un Kajwaltik te ti'nail sok smarkoil te potsbil ta oro. La yak'bey spisil te muk' ajwalil ta Asiria. Patil te muk' ajwalil yu'un Asiria la stikunbey ta stojol muk' ajwalil Ezequías tul sjoy ta a'tel te yich'oj tulan ya'tel. Yan abat yu'un te jun yo'tan sba soke sok yan abat yu'un te yak'ojbey tulan ya'tele. Yik'oj tel bayal soldadoetik te bayal yipike. Jajchik bael ta lum Laquis, bajtik ta yak'el guerra ta Jerusalén. K'alal k'otik ta Jerusalén la schajban scampamentoik ta banti ay skanalil ja' yu'un yawil ja' ta toyol, ta be te baem ta akiltik ta banti ya yich' sak'el ach' pak'etik. Ora la stikunik ta ik'el tel te muk' ajwalile. Pero ja' lok'ik bael te Eliaquim snich'an Hilcías, te ja' mayordomo yu'un te sna ajwalile, Sebna te ja' cronista, sok Joa snich'an Asaf, te ja' secretario yu'un te muk' ajwalil, k'o sta sbaik sok. Jich albotik yu'un te mach'a yich'oj ya'tel ta Asiria, jich la yal: Albeyaik ya'iy te Ezequías te sk'op mero muk' ajwalil yu'un Asiria, jich la yal: ¿Bi yu'un junax awo'tan ya awa'y? ¿Yu'un bal ya akuy te ya xju' yu'un tsalaw te t'ujbil k'opetike? ¿Yu'un bal ma ba ana'ojik te ja' ya ya'iyik tsalaw a te yip te soldadoetik te ya sna'ik guerra ta leke? ¿Mach'a smuk'ulinej awo'tan ta ak'op te la atoy aba ta jtojole? Te ya kile, ja' smuk'ulinej awo'tan te ja' ya awich' awip ta Egipto. Lek ay, pero te Egipto jich k'oem te bit'il k'ajem jalal te wojch'oltike. Teme ay mach'a ya yich' yip a, ya x-och ta sk'ab, hasta ya xk'ax ta jejch'. Jich me k'oem te faraón abi, te muk' ajwalil ta Egipto, ta stojol te mach'atik ja' ya smuk'ulin yo'tanike. Teme jich ya awalbonike: Te jo'otik ja' smuk'ulinej ko'tantik te Kajwaltik te Dios ku'untike, teme xaexe, ¿yu'un bal ma ba la sjinix Ezequías jiche te toyol ch'u'unjibaletik ta banti ya yich' ich'el ta muk'e sok te skajti'ib banti ya yich' chik'el smajt'an te Dios awu'unike? Sok ¿ma bal lajuk yalbey mandal jiche te winiketik ta Judá sok ta Jerusalén te ja' nax ya xju' ya xba yich'ik ta muk' ta skajtijib ta chik'el smajt'an ta Jerusalén? Xi sk'op te Kajwale, xi te winike. Sok la yal xan: Pasa trato sok te Kajwale, ja' te muk' ajwalil ta Asiria. Jo'on ya kak'bat 200 caballoetik teme ya xju' awu'un sleel mach'atik ya xmo a. Te ja'ate mero ma xju' awu'un ni xujt'uk te ya xlok'ik ta anel awu'unik te capitanetik yu'un soldadoetik, manchuk teme mero pek'elik te talemik ta Asiria. ¿Ya bal amaliy ya ata caballoetik sok mach'atik ya xmoik ta caballo ta Egipto? Sok ¿ya bal akuy te ma ja'uk nix te ajwalil Dios te stikunejon tel ta yak'el guerra sok ta slajinel k'inal awu'unike? Ja' nix la yalbon mandal te ya kak'bey guerra sok te ya jlajin te k'inale, xi. Te Eliaquim, Sebna sok Joa la sjak'beyik te sk'op te mach'a yich'oj ya'tel yu'un ta Asiria. Wokoluk, k'oponawotik ta arameo k'op, melel ya ka'iytik. Ma xak'oponotik ta hebreo, melel spisilik te mach'atik ayik ta bats'ajke ya kalik ta ya'iyel, la yut. Te mach'a ay ya'tel ta Asiria jich la yal: Ma ja'uk te awajwal sok ni ja'ukex te la stikunon tel ta yalel te muk' ajwalil yu'un Asiria. Ja' nix a te mach'atik ayik ta bats'ajke. Ja'ik sok ja' nix jichex uuk. Ya me alo' atsa'ik sok ya me awuch' achuxik, xi. Te mach'a abat la stejk'an sba ta stojol te mach'atik ay ta bats'ajk, buen tulan k'opoj ta hebreo k'op. Ay awa'iyik te bi ya yalbeyex te mero muk' ajwalil yu'un Asiria. Ma me xach'uunik lo'layel yu'un Ezequías, melel ma xju' yu'un skoltayex ta jk'ab, xi. Teme ya yak'beyex smuk'ulin awo'tanik te Ezequías te ja' ya skoltayex te awajwalike, teme jich ya yalbeyexe: Te Kajwaltik ya me skoltayotik ta mero melel, ma me xyak' te ya x-och ta sk'ab muk' ajwalil yu'un Asiria te jlumaltike, teme xie, ma me xawich'beyik ta wenta. Te muk' ajwalil yu'un Asiria la stikunon te ya kalbeyex te yakuk alaman awo'tanik ta stojol sok te spasemal awo'tanik ya awak' abaik ta sk'abe. Swenta yu'un jich me jujujtul ya alo'beyik sit at te ts'usub awu'unik sok te higuera awu'unik, sok te ya awuch'ik ta jujujtul te ya'lel te jutbil ch'en swenta yawil ja' awu'unike. Ta patil ya me yik'ex bael ta yan k'inal te pajalnil sok te awu'unike. Ya me xch'i trigo tey a sok ya xch'i ts'usubiltik tey a. Swenta yu'un ya yich' pasel wa sok ya yich' pasel vino a. K'inal te banti ay aceite yu'un oliva sok te banti ay cha'be. Jich me ya xju' ya xkuxinex, ma ba ya xlajex a. Ja' yu'un ma me xawich'ik ta muk' te Ezequías. Melel ya slo'layex teme ya yalbeyex te ja' ya skoltayex te awajwalik te Dios awu'unike. ¿Yu'un bal ay diosetik ta jujujpam lum ta jujujsejp k'inal jiche te ju' yu'un skoltayel ta sk'ab muk' ajwalil yu'un Asiria te sk'inale? ¿Banti ay te diosetik yu'un Hamat sok te Arfad? ¿Banti ay te diosetik yu'un Sefarvaim, Hena sok Iva? ¿O yu'un bal ju' yu'un skoltayel ta sk'ab Asiria jiche te Samaria? Ta spisil te diosetik yu'unik, ¿bi diosil te ju' yu'un te koltayotik yu'un te nación yu'unik ta sk'ab te muk' ajwalil ta Asiria? ¿Bi yu'un jiche te ya awalik te ya skoltay Jerusalén te awajwalike? Xi. Te mach'atik tey ayik a ma ba k'opojik, ma ba la sjak'beyik ni jp'aluk. Melel la yal mandar te muk' ajwalil te ma ba ya sjak'beyike. Te Eliaquim mayordomo ta sna muk' ajwalil, Sebna te cronista, sok Joa te secretario yu'un te muk' ajwalile, la smel yo'tanik yu'un. La xch'i sk'u'ik yu'un, bajt'ik ta stojol te Ezequías ta yalel te bi la yal te abat talem ta Asiria. Chebal sjun Reyes, capítulo 19. Judá kol ta sk'ab Senaquerib. K'alal la ya'iy te muk' ajwalil Ezequías te jich aye, la sjats sk'u' yu'un, la slap k'u'il pasbil ta ch'ixal pak'. Bajt ta templo yu'un Kajwaltik, la yalbey te ya slapik ch'ixal pak' uuk te Eliaquim mayordomo ta sna muk' ajwalil, sok te cronista Sebna, sok te sacerdoteetik mamalikixe, sok la stikun bael ta stojol te j-alwanej yu'un Dios Isaías te snich'an Amós, jich ba yalbeyik. Jich la yal te Ezequías: Ja' in k'aal to ayotik ta woklajel, sok ta yorail castigo, sok ta yorail pejk'anel. Jich te bit'il ants te yorailix ya x-ayin yal ya xlaj yipe. La ya'iy te Kajwaltik te Dios awu'un te sk'op te abat te tikunbil tel yu'un te muk' ajwalil yu'un Asiria, swenta yu'un tal sbolk'optay te kuxul Diose, te yakuk yak'bey castigo yu'un te bitik la yal la ya'iy te Kajwaltik te Dios awu'une. K'opona Dios yu'un jiche te jayeb xan kuxulotike, xi me te muk' ajwalil, xi'ik. K'alal k'otik te abatetik yu'un muk' ajwalil Ezequías ta stojol te Isaías, sok k'alal jichnix k'o yalbeyik a, jich albotik yu'un: Jich me ya xk'o awalbeyik te awajwalike. Te Kajwaltik jich ya yal: Ma xiwat yu'un te bolk'op la yalbonik ta jtojol swenta jkontroinel te abatetik yu'un muk' ajwalil ta Asiria. Melel jo'on me ya kak' otuk k'op ta stojol, jich me puersa ya sujt bael ta slumal. Tey me ya xk'o kak'lajuk ta milel a, xi te Kajwaltike. Utaik me te awajwalike, xi sk'oplalik yu'un te Isaías. Te abat talem yu'un Asiria la ya'iy te bit'il te muk' ajwalil yu'un Asiria jajch'em bael ta lum Laquis, jich jajch' bael ta Jerusalén. Te muk' ajwalil yu'un Asiria Yak ta yak'el guerra, lum Libna a k'o sta. Te muk' ajwalil yu'un Asiria, tey la ya'iy ta alel a te yak ta talel ta stojol yu'un ya x-ak'bot guerra yu'un Tirhaca te muk' ajwalil yu'un Etiopía. Yan xan vuelta la stikun ya'bat ta stojol Ezequías te muk' ajwalil ta Judá. Jich la stikunbey ta alel: Te Dios awu'un te ja' smuk'ulinej awo'tan, ya yalbat ta jamal te ma ba ya ku'unin te Jerusalén, pero ma xawak' aba ta lo'layel yu'un. Awa'iyoj te bin la spasbey te k'inaletik la sk'an la slajin te muk' ajwaliletik yu'un Asiria. ¿Bit'il ya xkolatix ta jk'ab a jiche te ja'ate? ¿Yu'un bal koltayot yu'un jiche te diosetik yu'unik te lumetik la slajin te antiguo jme'jtate, jich bit'il te Gozán, Harán, Resef, sok te mach'atik ayik ta Bet-edén te nainemik ta Telasar ae? ¿Banti ayik te muk' ajwaliletik ta Hamat, Arfad, Sefarvaim, Hena sok Iva? Xi'. Te Ezequías la stsak te karta ak'bot yu'un te a'batetik yu'un te ajwalil ta Asiria, och yil te junej. Ora bajt ta templo, slechoj ta stojol Kajwaltik a te karta, och sk'opon. Jich la yal: Kajwal te Diosat yu'un te Israeletike, te ay amuk'ul naktijib ta sba te querubinetike, ja'at nax atukel Diosat te ya apas mandal ta stojol spisil te muk' ajwaliletik ta balumilale. Ja'at la apas te ch'ulchan sok te balumilale. Ay awa'iy stojol, Kajwal, a'ibon awa'iy te jk'ope. Wik'a asit, Kajwal, ilawil, ay awa'iy te k'op la stikunbon ta alel Senaquerib. Spisil te k'opetik yu'une, spisil swenta awuts'inel ta k'op ja'at te muk' Diosate. Melel nix a, Kajwal, te muk' ajwaliletik yu'un Asiria la slajinik te nacionetik sok te slum sk'inalike, sok la yak'beyik ochel ta k'ajk' te diosetik yu'unike. Jich melel ma nix diosetikuk stukel a, melel biluk te'il sok biluk nax tonil pasbil yu'un winiketik, ja' yu'un la slajinik stukel. Ora yo'tik jiche, Kajwal Dios ku'untik, koltayawotik ta sk'ab. Swenta yu'un ta spisil nacionetik ta balumilal ya sna'ik a te ja'at Kajwalat, te atukel te Diosate, xi'. Te Isaías la stikunbey ta alel te Ezequías: Jich ya yal te Kajwaltik te Dios ku'untik te Israelotike: La ka'iybatix te ak'op te k'opojat ta jtojol yu'un te Senaquerib, muk' ajwalil ta Asiria, xi te Diose, xi'. Ja' sk'oplal te muk' ajwalil ta Asiria te jich la yal te Kajwaltike: Te muk'ul lum Sión, jich bit'il jtul ach'ix, ya stse'layat Senaquerib. Te yajwal te Jerusalén ya me sjimulay sjolik swenta alabanel te k'alal ja'at ya sujt'at baele. ¿Mach'a la abolk'optay sok la awuts'in ta k'op? ¿Mach'a swenta skontroinel te la atoy ak'ope sok te toybatik la atoy moel asite? Ja' ta swenta skontroinel te ch'ul Dios yu'un Israel. Ta swenta te a'batetik awu'une la awuts'in ta k'op te Kajwaltike. Jich la awal: Sok te bayal carretaetik ku'un swenta guerra, moon bael ta sba te witsetike, k'oon k'alal ta mero stoyolil sba te witsetik ta Líbano. La jts'etbey te buen toyol cedroetik yu'un, sok la jts'etbey te buen t'ujbil k'antajetik yu'une. K'oon k'alal ta mero stoyolil sba, k'oon k'alal ta ja'maltik yu'un te pajal sok ts'umbil nichimaltike. Ta yan lum la jok' pozoetik, la kuch'bey ya'lel, sok ta stankakan la kak'takejuk te ja'etik ta Egipto, xat. Pero ¿ma bal ya ana' te jo'on ajwalilon te la kak'otuk ta pasel spisile? Mero nameyix chapal ku'un, yo'tik la kak'ix-k'otuk ta pasel. Ja' yu'un te ja'ate ya xju' awu'un slajinel lumetik te ay sts'ajkule, ya abusan ta jinel, k'axel mayukix swentail ya xjil awu'un. Te yajwal te lume mayuk bi ya xju' yu'unik, bayal ya xiwik sok bayal ya xk'exawik, jich k'otik te bit'il akiltik, pajalik sok yaxal ak, jich k'otik te bit'il ja'mal ya xch'it ta sba smujk'il na, te ya xchik'ot yu'un te ik' ya xtal ta slok'ib k'aale. Ya jna'bat spisil banti yakat ta beel, sok spisil te bitik awa'tel yakat ta spasele. Jna'oj te jajch'em slab awo'tan ta jtojole. Melel ya jna'bat te slab awo'tan sok te atoybaile. Ya me kak'bat jun argolla ta ani', jun freno ta awe, ya me kak'at sujt'el tey ta banti beel talate, xi sk'oplal yu'un te Kajwaltike. Te Isaías jich la yalbey te Ezequías: Ja' seña te bitik ya xk'ot ta pasel in to. Te ja'wil in to sok te yan ja'wil ya xtale, ya me awe'ik te trigo te stukel ya xch'ie. Pero ta yoxebal ja'wil ya xju' ya ats'unik sok ya aset'ik, ya ats'un ats'usubik sok ya me alobeyik sit. Te mach'atik kolemik jilel ta Judá, jichik me te bit'il ts'unubil, ya me yak' yisim sok ya me yak' sitik k'oem. Melel ay me ya xjilik ta Jerusalén, ta wits Sión ay me mach'atik ya xkolik jilel. Ja' me ya spas te xk'uxul yo'tan Kajwaltik te yak ta tilel k'oem, ja' te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Te Kajwaltik jich ya yalbe sk'oplal te muk' ajwalil ta Asiria: Ma ba ya x-och ta Jerusalén, ma ba ya yak'bey ni junuk ya'tejibal t'imal te', ma ba ya yak'bey guerra te yich'oj smajk'il a, ni yakuk sbusanbey lum swenta smoybal sts'ajkul. Tey ta be ta banti tale, tey nime ya sujt bael a. Ma ba ya x-och li' ta lum in to, jo'on ajwalilon te la kal. Jo'on ya jkoltay te lume, ya me xkol ku'un, ta swenta xk'uxul ta ko'tan te ka'bat David sok ta swenta xk'uxul jba ta ko'tanujuk, xi me te Kajwaltike, xi te Isaías. Ja'nix ta yorail ta ajk'ubal a, te ch'ul abat yu'un Kajwaltik bajt' 475,000 soldadoetik ta scampamento asiriaetik. K'alal sakub k'inal ta yorail nix, spisilik lajemik a sakub k'inal. Te Senaquerib, muk' ajwalil yu'un Asiria, la sjajch sbiluk ta scampamento sujt bael ta Nínive. Ay jun k'aal, k'alal yak ta sch'uunel sdios Nisroc ta stemplo a, k'ot ta milel yu'un snich'nab nix, Adramelec sok Sarezer, lok'ik ta anel, bajt'ik ta witstikil Ararat. Patil ja' och ta sjelol te Esar-hadón te ja'nix snich'ane. Xchebal 1 Reyes, capítulo 20. Taot ta chamel sok la yich' poxtayel Ezequías. Jich ora taot ta tulan chamel te Ezequías, te j-alwanej yu'un Dios Isaías snich'an Amós bayil, jich la yalbey: Te Kajwaltik jich ya yal: K'opojan xan swenta slajibal vuelta ta stojol te mach'atik ay awu'une, yu'un ya me xlajatix, ma ba ya xkolatix ta poxtayel, xi me, xi te Isaías. Te Ezequías la sut bael sit ta pajk', la sk'opon te Kajwaltik, jich la yal: Kajwal, jo'on ya kalbat wokol te yakuk ana' te bit'il jun ko'tan la kak'bat ta abatinel awu'une, sok spisil ko'tan la jpasbat te bila sk'an awo'tane, xi. Och ta buen ok'el. Te k'alal ma to ba lok'em bael te Isaías ta yolil te yamak'ul ta yolil sna muk' ajwalil, te Kajwaltik la sk'opon, jich la yalbey: Sujt'an bael, albeya te Ezequías te jwenteywanej yu'un te lum ku'une: Te Kajwaltik te Dios yu'un te antiguo ame' atat David, jich la yal: Jo'on la ka'iybatix te ak'ope sok la kilbatix te ya'lel asite. Ja' yu'un ya me jch'aybat te achamele. Li' ta oxeb k'aal ya me xju'ix ya xbaat ta templo yu'un Kajwaltik a. Ya me kak'bat xan 15 ja'wil akuxlejal. Ja'at sok Jerusalén ya me jkoltayex ta sk'ab te muk' ajwalil yu'un Asiria. Jo'on me ya jkoltay te lum ta swenta xk'uxul ta ko'tan te ka'bat David sok ta swenta xk'uxul jba ta ko'tanujuk, xi me, uta me, xi te Diose. Te Isaías la stikun ta juch'el higoetik, k'alal ju' ta pasel, la yak'beyik tey ta banti k'ux la ya'iy te muk' ajwalile. Jich lekub. Te Ezequías la sjojk'obey te Isaías: ¿Bi señail ya xju' ya yak'bon jna' te ya xch'aybon te jchamele sok te li' Ta oxeb k'aal ya xju' ya xboonix ta templo yu'un Kajwaltik a, xi. La sjak' te Isaías: Ja' seña ya xk'ot ta atojol yu'un Kajwaltik te ya sk'otes ta pasel te bila yaloje. ¿Ya bal ak'an te ya xbeen 10 kajt ta neelal te axinale, o ya sujt ta spajt 10 kajt? xi. Jak'bot yu'un te Ezequías: Teme ya xbeen ta neelal te axinale, ma ba wokol. Te bi wokole, ja' te ya sujt ta spajte, xi. Te j-alwanej yu'un Dios Isaías la sk'opon te Kajwaltike. Te Kajwaltik la yak' sujt'uk ta spajt te 10 kajt te beenem axinal ta reloj swenta te k'aale, te ja' yu'un te anima Acaz. Jul ta stojol Ezequías te mach'atik tikunbilik tel ta Babilonia. Ja' ta yorail a, te muk' ajwalil Merodac Baladán, snich'an Baladán, muk' ajwalil ta Babilonia, la ya'iy yak ta alel te la ya'iy chamel te Ezequías. Ja' yu'un la stikun abatetik, bajt ta ak'el kartaetik sok smajt'an te Ezequías. Te Ezequías la yik' ta stojol te j-ak'biluketike sok la yak'bey yil te sk'ulejal, ja'ik te plata, oro, perfume, te mero lekil aceite, te yawil a'tejibaletik yu'un guerra sok ta spisil te bitik jayeb tsobil yu'une. Ma'yukix te bitik ay ta sna te ma ba la yak'bey yilike, sok ta spisil ta bay k'alal swentainej te muk' ajwalile. Te j-alwanej yu'un Dios Isaías ba yil te muk' ajwalil Ezequías, k'o sjojk'obey: ¿Banti talemik te winiketik sok bi la yalbat? la yut. Te Ezequías la sjak': Talemik ta k'ubul k'inal, talemik to ta Babilonia, xi. Jojk'obot yu'un te Isaías: ¿Bi la yilik tey ta anae? xi. La sjak' te Ezequías: Spisil la yilik te bitik ayik ta jnae, la kak'bey yilik spisil te bitik jayeb ayik ta yawil ku'une, xi. Te Isaías jich la yalbey te Ezequías: Ay awa'iy te sk'op Kajwaltik. Ya me xk'ot sk'aalelal te spisil te bitik ay ta ana, te la stsob te antiguo ame' atat tele, sok k'alal ora ya me x-ich'ot bael ta Babilonia, ma me ayuk bi ya xjilix li' to. Jich nix te mero patil alnich'anetik awu'une, ay me ya x-ik'otik bael ta Babilonia. Ya me xpasotik ta kapon, ya me x-ochik ta abatinel ta spalacio te muk' ajwalil, xi me, xi. Te Ezequías la sna' ta yo'tan te lamal k'inal te jayeb xan k'aal kuxule, sok te ma'yuk bay ya xtal skontro. Jich yu'un la yalbey te Isaías: Te sk'op Kajwaltik la awich'bon tele, lek ya ka'iy, xi. Laj Ezequías. Te jayeb xan sk'oplal ya'tel Ezequías, sok te bitik bayal sk'oplal spasoje, sok te bila yut la spas te yawil ja', sok te skanalil te la yich' bael ta ye'tal lum te ja'e, spisil ts'ibubil ta libro yu'un ya'tel muk' ajwaliletik yu'un Judá. K'alal laj te Ezequías, ja' jil ta sjelol te snich'an, ja' te Manasés. Chebal 1 Reyes, capítulo 21. Ya'tel Manasés, muk' ajwalil yu'un Judá. Ay 18 ya'wilal a te Manasés k'alal och ta muk' ajwalile. Ja' laj ta muk' ajwalil ta Jerusalén 56 ja'wil. Te sme'e Hepsiba sbiil. Pero te ya'tel ma ba lek ta sit Kajwaltik, yu'un ja' nix la spas te bitik amenax sba la spasik te jaychajp nacionetik te ch'ojbotik lok'el ta stojolik yu'un Kajwaltik te Israeletike. La scha'paxan te toyol ch'u'unjibaletik te la sjin te Ezequías, ja' te state. La spasbey skajtijib ta chik'el smajt'an te Baal, la spas lok'omba Asera, jich nix te bit'il la spas te Acab, te muk' ajwalil ta Israel a. Sok la sch'u'un sok la yich' ta muk' spisil te ek'etik ta ch'ulchane. Sok la spas ta templo yu'un Kajwaltik skajtijib ta chik'el majt'aniletik yu'un yantik bitik kuybil ta Dios. Manchuk me yaloj Kajwaltik te ja' yawil sbiil stukel te Jerusalén. La spas yantik skajtijib ta chik'el majt'aniletik ta cheb yamak'il templo yu'un Kajwaltik. Ja' swenta xch'uunel spisil te ek'etik ta ch'ulchane. Sok la yak' ta chik'el te snich'nab swenta smajt'an te bila skuyoj ta Diose. La yich' ta muk' te pukujetike sok bajt ta stojol te mach'atik ay bila ya sna'ik syol joltayel. Spisil ora la sk'opon te ch'ulelaletik sok la spasulay pik'abal. Mero ma ba lek ta sit Kajwaltik te ya'tele. Jich la yak' ilinuk yo'tan Kajwaltik ta stojol. Sok la yak' ochel slok'on ba Asera ta templo yu'un Kajwaltik. Manchuk me jich albotik yu'un Kajwaltik te David sok nix te snich'ane, ja' te Salomón. Te templo in to te ay ta Jerusalén ja' tsabil ku'un ta stojol spisil ta jchajp sts'umbal Israel. Sbajtel me k'inal jayawil te jbiile. Ma ba ya jch'ojix lok'el te israeletik tey ta k'inal la kak'bey te antiguo sme'statike. Teme ya yak'ik k'otuk ta pasel te bila mandalil la kalbeye sok spisil te bitik snopjibal ak'botik yu'un te kabat Moisés, te xie. Pero ma ba la yich'ik ta wenta. Te Manasés yolojix la yak'bey spasik bayal ta jchajp muliletik a. K'ax jich la spasik a te bit'il yantik ta jchajp ants winiketik te la nix yilik te israeletik te la slajin te Kajwaltike. Ja' yu'un te Kajwaltik k'opoj ta swenta te abatetik yu'un, ja' te j-alwanejetik yu'une. Jich la yal: Ta swenta te bit'il la spasik te bitik ame nax sba te Manasés sok te bit'il k'axem jich amen bitik la spas a te bit'il amorreoetik te neelal to yu'une, sok te ja' la yak' yaluk ta mulil te yajwal te Judá ta skaj te lok'ombaetik yu'une. Jo'on ajwalilon te Dioson yu'un Israel, ya kal ta jamal te ya kak' taluk woklajel ta stojol Jerusalén sok ta stojol Judá. Toj me k'uxubel xchikin yu'un te mach'a ya ya'ye. Ya me jp'is te Jerusalén, ja' nix pajal sp'isol sok te Samaria sok te patil alnich'anetik yu'un Acab. Ya me jsuk' jilel k'oem jich bit'il ya yich' suk'el plato te ya yich' nujanel teme suk'bilixe. Te jayeb xan ya xjil te lum ku'une, ya me jpijt'es, ya me kak' ta sk'ab skontro. Ya me x-elk'anbot sok ya me xpojbot sbilukik yu'un. Melel mero amen ta jsit te ya'telike. Ja' to nix te k'alal lok'ik tel ta Egipto te antiguo sme'statike, k'alal ora yakalik ta yak'el ilinuk ko'tan yu'unik, xi te Kajwaltike. Te Manasés la sjoin te yajwal Judá ta spasel te muliletik. Sok ay to xan yan a te bitik amen la spasbey ta sit te Kajwaltike. Bayal mach'atik tojol la smalbey sch'ich'el, noj k'oem ta bayal ch'ich' yu'un ta sjunal te Jerusalén. Te jayeb xan sk'oplal ya'tel Manasés sok spisil te bitik spasoje sok te muliletik la spase, spisil ts'ibubil ta libro yu'un ya'tel muk' ajwaliletik ta Judá. K'alal la smukik ta nichimaltik ta sti'il sna, ja' te nichimaltik yu'un Uza sbiile. Patil ja' och jilel ta sjelol te Amón, te ja' nix snich'ane. Ya'tel Amón, muk' ajwalil yu'un Judá. Te Amón ay 18 ya'bilal a te k'alal och ta muk' ajwalile. Ja' laj ta muk' ajwalil ta Jerusalén 10 ja'bil. Te sme'e Mesulemet sbiil. Yantsil nich'an Asur, talem ta Jotba. Pero te ya'tele amen ta sit Kajwaltik. Ja' nix jich te bit'il Manasés te state. Ja' nix la st'unbey ya'tel te state. Ja' nix la xch'uun sok la skejan sba ta stojol te lok'ombaetik te la skejan sba ta stojol te state. Jich la yijk'itay te Kajwaltik te Dios yu'un te antiguo sme' state. Ma jichuk la spas te bit'il la sk'an yo'tan te Kajwaltike. Te abatetik yu'un te Amón la schap sk'opik ta skontroinel, la smilik ta sna. Pero te yajwal lum la smilik uuk te mach'atik la schap sk'opik ta smilel te muk' ajwalil Amón. Ja' la yak'ik ochel ta sjelol ta muk' ajwalil te snich'ane, ja' te Josías. Te jayeb xan sk'oplal ya'tel Amón sok te bitik la spase, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik yu'un Judá. La smukik ta mukenal ta nichimaltik yu'un Uza sbiil, patil ja' och ta sjelol te Josías te ja'nix snich'ane. Chebal sjun Reyes, capítulo 22. Yat'el Josías, muk' ajwalil yu'un Judá. Te Josías, 8 ya'bilal a te k'alal och ta muk' ajwalile. Ja' laj ta muk' ajwalil ta Jerusalén 28 ja'bil. Te sme'e Jedida sbiil, yantsil nich'an Adaía, ja' slumal te ch'in lum Boscat. Te yat'el Josías lek ta sit te Kajwaltike, melel ta spisil te bitik la spase, ja' la st'unbey te yat'el David, te ja' antiguo sme' state, mero ja' la st'unbey, mayuk banti jowej yu'un. La staik libro yu'un mandaliletik. Ta 18 ja'bil yochel ta muk' ajwalil a te Josías, la stikun bael ta templo yu'un Kajwaltik te Safán snich'an Azalía, smam Mesulam, te ja' cronista yu'une, jich la yalbey: Baan, k'opona te Hilcías, te muk' sacerdote, albeya ak'a stsob te tak'in ich'bil bael ta templo yu'un Kajwaltik, ja' te la sk'anbeyik te yajwal lum te jkanan ti' nailetike. Ak'a yak'bey ta sk'ab te mach'atik ay ta swentaik te a'tel ta templo yu'un Kajwaltik, swenta yu'un ya me stojik a te mach'atik yakalik ta a'tel ta xchajpanel te templo, ja'ik te carpinteroetik, maestroetik yu'un a'tel, sok te albañiletike. Sok ya me smanik te'etik sok walubil tonetik yu'un ya yich' xan chajpanel a te templo. Sok ya me awalbey te ma ba ya yich'beyik ta wenta te tak'in ya yak'beyik ta sk'abike, melel toj yo'tanik yakalik ta spasel ya'telik, xi. Hilcías te muk' sacerdote, la yalbey te Safán te cronista, te la staik ta templo yu'un Kajwaltik te slibroil te mandaliletike. La yak'bey ta sk'ab Safán. Te Safán la sjam yil te libro, patil ba yalbey ya'iy te muk' ajwalil te la staikix te libro, jich k'o yalbey: Te abatetik awu'une, la stsobikix te tak'in ay ta templo, la yak'beyikix ta sk'abik te mach'atik swentainejik chajpanel xan te templo yu'un Kajwaltik, xi. Te Safán la yalbey te muk' ajwalil te ak'bot ta sk'ab jun libro yu'un te muk' sacerdote Hilcías. Te Safán la sk'oponbey ya'iy te jun te muk' ajwalile. K'alal la ya'iy te muk' ajwalil te bila ya yal te libro yu'un mandalil, la xch'i sk'u' yu'un. Ora la spas ta mandal te Hilcías, Ahicam snich'an Safán, Acbor snich'an Micaías, Safán ja' te cronista yu'une, sok Asaías, abat yu'un te muk' ajwalile. Jich la yalbey: Baan jojk'obeyaik bi xi ku'un te Kajwaltike, sok bi xi yu'un uuk te yajwal te lume, sok ta spisil Judá ta swenta te bit'il la yich' tael te libro. Te ya kale, ilinem yo'tan ku'untik te Kajwaltik, melel te antiguo jme' jtatik tele, ma ba la yak' ta yo'tanik te bila ya yal te libro in to. Ma ba la spasik te bitik ts'ibubil ta libro, xi. Te Hilcías, Ahicam, Acbor, Safán sok Asaías ba yilik te antsil j-alwanej te Hulda sbiil, te yinam Salum te snich'an Ticva, smam Harás, te swentainej te sk'ejibal k'u'il ta templo. Te Hulda nainem ta xchebal barrio yu'un Jerusalén. K'alal la sk'oponik, jich albotik yu'un: Ja' sujt'ik k'op yu'un Kajwaltik, Dios yu'un Israel. Albeya te mach'a la stikunex tel te ay bila tal ajojk'obonike. Te jo'one ajwalilon, jich ya kal: Ya me kak' taluk tulan wokol ta stojol ink'inal to sok ta stojol te mach'atik nainemik tey a. Jich te bit'il ya yal te libro la sk'oponix muk' ajwalil ta Judá. Te yajwal lum la sch'ayon ta yo'tanik. Och jchik'beyik pom yantik diosetik. La yak'ik ilinuk ko'tan yu'un spisil te bitik la spasike. Ja' yu'un mero til jajch'el slab ko'tan ta stojol ink'inal to. ¿Ma bal ya xtub te slab ko'tane? Xoon. Albeyaik jiche te muk' ajwalil yu'un Judá te la stikunex tel ta sjojk'oyel ta stojol te Kajwaltike. Te jich yaloj xan te Kajwaltik te Dios yu'un Israel: Te bit'il la awak' ta awo'tan te bi la awa'ye, sok te la amel awo'tan yu'une, sok te la apejk'an aba ta jtojol yu'un te k'alal la awa'iy te bi la kal ta jamal ta stojol te lume, sok te mach'atik naenemik tey ae, te ya xtal tulan wokol ta stojolik sok k'ax boloben sk'oplalik ya xk'otik, sok te la ach'i ak'u'e, sok te ok'at ta jtojole. Ja' yu'un te jo'one la ka'ybat te ak'ope. Jo'on ajwalilon te ya kalbate. Ja' yu'un ya me kak' te lamal k'inal a te ya xlajate. Ya me xba ajoin te anima ame' atate. Ma ba ya awilix te wokol ya kak'bey ta stojol te k'inal in to, xi te Kajwaltik, xi te Huldae. Te mach'atik la stikun te muk' ajwalile, sujt bael ta stojol. Bajt' ta alel ya'iy te sujt'ib te sk'ope. Xchebal 1 Reyes, capítulo 23. Ja' yu'un te muk' ajwalil la stikun ta ik'el tel te mamaletik yich'oj ya'telik ta Judá sok Jerusalén, swenta yu'un ya stsob sba sok. Patil te muk' ajwalil sok ta spisil te winiketik ta Judá sok te yajwal Jerusalén, te sacerdoteetik, te j-alwanejetik sok ta sjunal te nacione, muk' bik'itetik, bajt'ik ta templo yu'un Kajwaltik ta spisilik. Tey k'otik ta k'oponel ya'iyik ta tulan yu'un te muk' ajwalil spisil te bitik ya yal te libro yu'un te k'opetik chapal yu'unik ta namey sok te Diose, ja' te libro la yich' tael yu'unik ta templo yu'un te Kajwaltike. Te muk' ajwalil la stejk'an sba ta nopol balal tak'in, la yal sba ta jamal ta stojol te Kajwaltik te ya xch'uunbey spisil te smandale. Te jun me yo'tan ya yak' k'otuk ta pasel ta mero spasemal yo'tan te mandaliletik yu'une, te bila yaloj sok te bila chapal yu'une, sok te ya yak' k'otuk ta pasel jichnix te bit'il chapal yu'un te k'op te ts'ibubil ta libro. Spisil te nación la xch'uunik spasel te bila chajbaje. La xcha'jajch xan ta xch'uunel Dios Josías. Te muk' ajwalil la spas ta mandal te Hilcías te muk' sacerdote, sok te schebal sacerdote, sok te jkanantinailetik te ya slok'esik ta templo yu'un Kajwaltik spisil te bitik swenta yich'ibal ta muk' Baal, te Asera, sok spisil te bitik swenta yich'ibal ta muk' spisil te ek'etik ta ch'ulchane. La xchik' ta ti' lum Jerusalén ta spamlej Cedrón. Te stanule ora la yich'ik bael ta Betel. Patil la slok'es ta ya'tel te sacerdoteetik ak'bil ya'telik yu'un muk' ajwaliletik ta Judá, yu'un ya xchik'beyik pom ta toyol ch'uunjibaletik te ayik ta lumetik yu'un Judá sok ta sjoyobal te Jerusalén. Sok la slok'es te sacerdoteetik te la xchik'beyik pom te Baal, te k'aal, te u, sok spisil te ek'etik ta ch'ulchan. La slok'es ta Jerusalén te slok'omba Asera ay ta templo yu'un te Kajwaltike. La xchik' ta spamlej Cedrón hasta mero tanub ta k'ajk' yu'un. Patil la slilin ta mukenaletik. Sok la sjin te cuartoetik te banti ja'iknix ya spasbey sbaik mulil te winiketik sok te ya spasik ta swenta yich'el ta muk' te lotil diosetik yu'unik te ay ta templo yu'un te Kajwaltike. Sok la sjin te banti la sjalik pak'etik antsetik te ya xtuun yu'un te slok'omba Asera. Patil la yal mandal te ya xtal spisil te sacerdoteetik ta lumetik yu'un Judá. La slajinbey sk'oplal spisil te toyol ch'uunjibaletik jajch'ik tel ta Geba k'alal ta Beerseba, tey ta banti la xchik'ik pom te sacerdoteetik. Sok la sjin te skajtijib ta chik'el smajt'an pukujetik te ayik ta ti' nail yu'un Josué, ja' te jwentainwanej yu'un te lume. Ja' te skajtijib te ay ta yochibal te lum ta xk'exen jk'abtik. Te sacerdoteetik yu'un te toyol ch'uunjibaletik ma ba ak'ot ochel ta banti ay skajtijib ta chik'el smajt'an Kajwaltik ta Jerusalén. Ja'uk me to la swe'ik waj te ma ba yich'oj levadura sok te sjo'tak ta sacerdoteile. Te Josías la slajinbey sk'oplal uk Te chi'jibal te ay ta spamlej yu'un Ben-hinom, swenta yu'un jich mayukix mach'atik ya xchi'ik skerem nich'an sok yantsil nich'an swenta milbil smajt'an a te Moloc. La slok'es te caballoetik yak'obeyik smajt'anin k'aal te muk' ajwaliletik ta Judá, ja'ik te ayik ta yochibal te templo yu'un Kajwaltik, te slak'o sba sok te banti nainem Natán-melec, te swentainej te bitik yu'un templo. La xchi'ik te carretaetik yu'un te k'aale. Sok la sjin te yantik skajtijib ta chik'el majt'anil te la spas te muk' ajwaliletik ta Judá, ta banti stoyolil stsalul na yu'un Acaz. Sok la sjin te kajtijibaletik ta chik'el majt'anil te la spas Manasés ta amak'iletik ta templo yu'un Kajwaltik, la swuy sok la xch'oj ochel ta be ja' yu'un Cedrón te sts'ubile. Te muk' ajwalil la sjinbe sk'oplal te toyol ch'u'unjibaletik te ay ta stojol slok'ib k'aal yu'un Jerusalén, te ay ta stojol sur ta wits Olivoiltik, te ja' la spas te Salomón te k'ax ta muk' ajwalil yu'un Israel, te ja' yu'un te Astarté, antsil dios te ilaybil nax sba, te lotil dios yu'un sidonetike, sok yu'un Quemos, yan lok'omba te ilaybil nax sba, te lotil dios yu'un moabetike, sok yu'un Milcom, lok'omba te ilaybil nax sba, te lotil dios yu'un te amonetike. Sok la swuy te tonetik sok te slok'ombaetik Asera, la snojes ta sbakel mach'atik lajemik te banti ayik a. Ja' nix jich te skajtijib ta chik'el majt'anil sok te toyol ch'u'unjibal ta Betel te la spas Jeroboam snich'an Nabat te la yak'bey sta smulik te israeletike, la swuy te Josías, jk'axel ts'ubiltik bajt yu'un. Patil la yak'bey sk'aal sok la xchi'ik uuk te slok'omba Asera. K'alal sujt' tel te Josías, la yil te mukenaletik ayik ta ch'in witse. Jich la stikun ta lok'esel te jayeb baketik ayik tey a. La xchi'ik ta sba te skajtijib ta chik'el majt'anile, jich boloben sk'oplal jil a te skajtijibe. Jich k'ot ta pasel a te bi la yal Kajwaltik te ja' la sk'ases ta a'yel te j-alwanej yu'un Dios te k'opoj ta neelal toe. Sok la sjojk'oxan: ¿Bi sts'aj k'u'l te chikan ya kile? Xi. Te yajwal te lume jak'bot yu'un. Ja' smukenal te j-alwanej yu'un Dios tal ta Judá, te la yal ta neelal te bila apasix ta stojol te skajtijib ta chik'el majt'anil ta Betel, te ja'at muk' ajwalilate, xiik. Te Josías la yal mandal: Jich ak'a jiluk, ma me ayuk mach'a ya spikbey te sbakele, xi. Jich la yich'beyik ta wenta te sbakel sok nix te sbakel te j-alwanej yu'un Dios tal ta Samaria. Te Josías la slajin te naetik swenta toyol ch'u'unjibaletik te ayik ta Samaria, te ja' la spasik te muk' ajwaliletik ta Israel, te jich la sjachbeyik yilimba a te Kajwaltike. Jich nix la spasik te bit'il la spas ta Betel. Patil la smil ta sba te skajtijib ta chik'el smajt'an te lo'til diosetik ta spisil te sacerdotetik yu'un te toyol ch'u'unjibaletik te tey ayik a. La xchik'bey sbakel te mach'atik lajemik ta sba, patil sujtchan bael ta Jerusalén. Josías la spas Pascua. Te muk' ajwalil la spas ta mandal spisil te yajwal lum te ya spasik te Pascua, ta swenta yich'el ta muk' te Kajwaltik te Dios yu'unike. Jich te bit'il ts'ibubil ta slibroil te bi k'opil chapal yu'une. Mayuk jich yich'oj pasel Pascua a te jayeb k'aal a'tejik te juecetik ta Israel, sok ni ja'uk te jayeb k'aal a'tejik te muk' ajwaliletik ta stojol Israel sok ta stojol Judá. Ta 16 ja'wil yochel ta muk' ajwalil a te Josías la yich' pasel te Pascua ta Jerusalén swenta yich'el ta muk' te Kajwaltike. Yip yo'tan Josías. Te Josías jk'axel la sten lok'el te jpik'abaletik sok te mach'atik ay bila ya sna'ik syol joltayel, sok la slajinbey sk'oplal te lok'ombaetik yu'unik ta snaik, sok te yantik lok'ombaetik, sok nix ta spisil te yantik yich'ibal ta muk' te ilaybil nax sbaik, te chikanik ta ilel ta Judá sok ta Jerusalén. Jich la spas swenta yu'un jich ya xk'ot ta pasel a te bit'il yaloj te mandaliletik ts'ibubil tey ta libro la sta te sacerdote Hilcías ta templo yu'un te Kajwaltike. Mayuk yan muk' ajwalil ni ta neelal ni ta patil te jich la spas te bit'il la spas stukel te Josías. Ja' te bit'il ta mero spisil yo'tan sok ta mero spisil sch'ulel sok ta mero spisil yip la sujt'es yo'tan ta stojol Kajwaltik ta swenta bit'il ja' la yich' ta muk' te mandaliletik yu'un Moisés. Manchuk me jich la spas, pero te Kajwaltik tey ilinem jilel a, puersa ilinem ta stojol Judá yu'un te bila amen pasbot ta stojol yu'un Manasés te ja' la yak' ilinuke. Ja' yu'un la yal te Kajwaltik te ya sta yorail te jk'axel ya slok'es ta stojol te Judá, jich te bit'il la slok'es ta stojol te Israel, sok ya xch'ay te lum Jerusalén te tsabil yu'un, sok te templo te la yal te tey ya x-ayin a te sbiile. Laj Josías. Te jayeb xan sk'oplal yat'el Josías sok spisil te bitik spasoje, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Judá. Te k'alal ay ta muk' ajwalil a, te faraón Necao, muk' ajwalil ta Egipto, bajt ta muk' ja' Éufrates, yu'un ba skoltay te muk' ajwalil yu'un Asiria. Te muk' ajwalil Josías lok' ta yak'el guerra, pero ta lum Meguido milot yu'un te Necao te k'alal ilot yu'une. Te abatetik yu'un la yak'beyik ta carreta te sbak'etal te Josías. La yich'beyik jajch'el ta Meguido, k'ot yu'unik ta Jerusalén, tey la smukik ta smukenal a. Te yajwal lum la yik'ik te Joacaz te snich'an Josías, la yak'ik ta muk' ajwalil ta swenta sjelol te state. Yat'el Joacaz, muk' ajwalil yu'un Judá. Te Joacaz ay 23 ya'bilal a te och ta muk' ajwalile. Och ta muk' ajwalil ta Jerusalén 3 u. Amutal sbiil te sme'e, yantsil nich'an Jeremías, Libna sbiil te slumale. Pero te yat'ele ma ba lek ta sit te Kajwaltike. Ja' nix la spas te bit'il antiguo sme' state. Te faraón Necao la xchuk ta lum Ribla ta sk'inal Hamat, swenta yu'un jich ma x-a'tej ta muk' ajwalil ta Jerusalén a. Pasot ta mandal te nación Judá te ya stoj spatan tak'in te Necao, 3075 kilo plata sok 113 kilo oro. Sok xan te faraón Necao la yak' ta muk' ajwalil te Eliaquim te snich'an Josías, ja' la yak' ochel ta sjelol te state. La sjeltaybey sbiil, Joacim k'ot yu'un. Te Joacaz la yik' bael ta Egipto, tey k'ot ta lajel a. Te Joacim la yak'bey Necao te plata sok te oro te k'ambot yu'une, la sk'anbey spatanik te yajwal te nación swenta yu'un jich ju' yu'un stojbel a. Ta jujuntul la stojik ta plata sok ta oro te spatanik la yich'ik k'ambeyele. Chikan te jayeb k'ot ta swenta jujuntul stojole. Jich la yich' ak'el te faraón Necao. Yat'el Joacim, muk' ajwalil yu'un Judá. Te Joacim ay 25 ya'bilal a te och ta muk' ajwalile. Ja' 18 ja'bil ta muk' ajwalil ta Jerusalén. Te sme'e Zebuda sbiil, yantsil nich'an Pedaías, Ruma sbiil te slumale. Pero te yat'el te Joacim ma lekuk ta sit te Kajwaltik. Ja' nix jich te bit'il yat'el te antiguo sme' stat tele. Chebal sjun Reyes, capítulo 24. Te k'alal ay ta muk' ajwalil a te Joacim, te Nabucodonosor muk' ajwalil yu'un Babilonia la yochintay te nacione. Te Joacim la yak' sba ta abatinel yu'un 3 ja'bil. Patil yanaj yo'tan, la stoy sba ta stojol. Te Kajwaltik la stikunbey bayal ta jchajp elek'etik, caldeoetik, siriaetik, moabetik sok amonetik. La stikun swenta skontro Judá yu'un ya slajinik. Jich te bit'il neel yaloj te Kajwaltik ta swenta te j-alwanejetik, ja' te abatetik yu'une. Jich k'ot ta pasel ta stojol Judá, yu'un ja' te Kajwaltik te jich la sk'ane, jich la slok'es ta stojol ta skaj spisil te muliletik la spas te Manasés, sok ta skaj te la smalbey xch'ich'elik te mach'atik mayuk bi spasojik te la snojes ta ch'ich' k'oem a te Jerusalén. Ja' yu'un ma ba la sk'anix la spasbey perdón te Kajwaltike. Te jayeb xan sk'oplal yat'el Joacim sok spisil te bit'il spasoje, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el te muk' ajwaliletik ta Judá. Te k'alal laje, ja' och ta sjelol te snich'ane, ja' te Joaquín sbiile. Te muk' ajwalil ta Egipto ma'yuk bi ora lok'ix bael tey ta slum sk'inal. Melel te muk' ajwalil yu'un Babilonia pojbot yu'un spisil te k'inal bay k'alal yu'unine, te jajch'em ta be ja' yu'un Egipto, k'oem k'alal ta muk' ja' Éufrates. Joaquín tikunotik bael ta Babilonia sok abatetik yu'un. Te Joaquín ay 18 ya'bilal a te och ta muk' ajwalile. Och ta muk' ajwalil ta Jerusalén 3 u. Te sme'e Nehusta sbiil, yantsil nich'an Elnatán, ja' slumal te Jerusalén. Pero te yat'el Joaquín ma lekuk ta sit Kajwaltik, ja'nix pajal sok te yat'el te state. Ja' ta yorail a te soldadoetik yu'un Nabucodonosor, muk' ajwalil yu'un Babilonia, bajt'ik ta stojol Jerusalén yu'un ya yak'bey guerra. K'o sjoytayik te Jerusalén. Te k'alal yak ta ak'el guerra a te lume, k'ot te Nabucodonosor. Te Joaquín muk' ajwalil yu'un Judá, te sme', te abatetik yu'un, te jwentainwanejetik yu'un, sok te winiketik jun yo'tan sba soke, spisilik la yak' sbaik ta sk'ab te muk' ajwalil yu'un Babilonia. Ak'otik ochel ta chukel yu'un ta ora. 16ix ja'bil yat'el ta muk' ajwalil a te Nabucodonosor te jich k'ot ta pasele. Patil te Nabucodonosor la slok'es spisil tey a te k'ulejalil ta templo yu'un Kajwaltik sok te ay ta sna te muk' ajwalile. Jichnix te bit'il la yal te Kajwaltik, la stob spisil te biluketik pasbilik ta oro yu'un te Salomón muk' ajwalil yu'un Israel ta namey, te la spas te tuun yu'un ta templo. Patil la yik' bael ta chukel spisil te ants winiketik ta Jerusalén. Ja' spisil te jwentainwanejetik te mero lekil soldadoetik, spisil te mach'atik ay bit'il ya sna'ik spasel sok ten tak'inetik, hasta 12000 te jchukeletike. Ma'yukix mach'a jil ta slum sk'inalik, ja' xanix jilik te mach'atik mero me'baetike. Te Nabucodonosor la yik' bael ta chukel uuk te Joaquín sok te sme'e, te antsetik yu'un, te abatetik yu'un, sok te mach'atik ich'bilik ta muk' tey ta nacione. La yik' jajch'el ta chukel ta Jerusalén, bajt ta Babilonia. Ta spisil te jchukeletik te ich'bilik ta muk' te la yik' bael te muk' ajwalil yu'un Babilonia, 100 ta spisilik, sok 1000 te mach'atik ay bitik ya sna'ik spasel, sok te jten tak'inetik, sok xan ta spisil te tulan winiketik te ya xu'ix yu'unik guerra. Patil te muk' ajwalil yu'un Babilonia la yak' ochel ta muk' ajwalil te Matanías. Ja' la slok'esbey te snich' jun Joaquín, la sjeltaybey sbiil, Sedequías k'ot yu'un. Yat'el Sedequías, muk' ajwalil yu'un Judá. Te Sedequías ay 24 ya'bilal a te k'alal och ta muk' ajwalile. Bulut 2 ja'bil jalaj ta muk' ajwalil yu'un Jerusalén. Te sme'e Amutal sbiil, yantsil nich'an Jeremías, Libna sbiil te slumale. Te yat'ele ma lekuk ta sit te Kajwaltike. Pajal nix sok te yat'el Joacim. Ja' yu'un te Kajwaltik ilin ta stojol Jerusalén sok ilin ta stojol te Judá. Jk'axel la sch'oj lok'el ta stojol. Laj Jerusalén. Patil te Sedequías la stoy sba ta stojol te muk' ajwalil yu'un Babilonia. Chebal sjun Reyes, capítulo 25. Ta 20 ja'bil sok 10 u sok 10 k'aal yochel ta muk' ajwalil a te Sedequías, te muk' ajwalil Nabucodonosor bajt ta stojol Jerusalén ta spisil sok soldadoetik yu'un. K'o sjoytay te lume, swenta yu'un mayuk mach'a ya xlok' sok mayuk mach'a ya x-och tey a. Tey k'o schajban scampamento ta banti mero stojol ay te lume. Ta sjoyobal la sbusanbeyik lum ta xch'ujt jts'ajkul yu'un smo'ibik ta yak'el guerra. Te lume tey joytaybil ta soldadoetik a, lok' 7 ja'wil ya'tel ta muk' ajwalil te Sedequías. Ta sbalunebal k'aal 3 chanebal u a te ja'wile, toy xan te wi'nal tey ta lum. Te ants winiketik mayuk ixbil la swe'ik. Ja' yu'un la slomik te sts'ajk'ul te lume. Jich lok'ik ta anel ta ajk'ubal te mach'a muk' ajwalil sok te soldadoetik yu'un, manchuk me joytaybilik yu'un te caldeoetike. Tey lok'ik bael ta stojol te banti ay sti' ta yolil te cheb ts'ajketike, ta be bael yu'un te ts'unbil nichimaltik yu'un ajwaliletik. Ja' la st'unik bael te be baem ta spamlej yu'un Jordán. Pero te soldado caldeoetik la snutsik bael te muk' ajwalil Sedequías, k'ot staik ta spamlej yu'un Jericó. Spisil te soldadoetik yu'une ijk'itayot yu'un, la spuk bael sbaik. Te caldeoetik la stsakik bael te muk' ajwalile, la yik'ik bael ta stojol muk' ajwalil yu'un Babilonia te ay ta lum Ribla ta sk'inal Hamat. Te Nabucodonosor tey la yalbey tulan sk'oplal a te bila ya xk'ot ta swenta te Sedequías. Ta sit nix la yak' ta milel te snich'nabe. Te Sedequías la yich' lok'esel sit, la yak' ta chukel ta cadena yu'un ya yik' bael ta Babilonia. Laj templo. 4 u sok 6 k'aal 3 sbalunlajunebal ja'wil yochel ta muk' ajwalil a te Nabucodonosor, muk' ajwalil yu'un Babilonia, te Nabuzaradán abat yu'un te muk' ajwalil, sok ja'nix comandante swentainej jkanantaywanej yu'un, k'ot ta Jerusalén. La yak'bey sk'aal te templo, te sna muk' ajwalil sok spisil te naetik ta lum. Ja' mero tojlinotik te snaik te mach'atik ich'bilik ta muk'e. Te soldado caldeoetik soinej la sjinik te ts'ajk joybil a te Jerusalén. Patil te Nabuzaradán la yik' bael ta chukel ta Babilonia te mach'atik jilemik ta lume, sok te mach'atik yak'oj sbaik sok muk' ajwalil yu'un Babilonia, sok te jteb xan mach'atik ay bitik ya sna'ik spasele. Ja' xanix la yijkitay jteb xan te mach'atik mero meba'etik, swenta yu'un ya me x-a'tejik ta ts'usubiltik sok ta lum k'inaletik. Te caldeoetik la swuyik te biluketik pasbilik ta bronce ayik ta templo, jich bit'il te balal tak'in tek'ajtik, te yawil ja'etik, sok te mero muk'ul yawil ja'e. Spisil la yich'ik bael ta Babilonia te bronce, sok la yich'ik bael te tsobol yawil stanul k'ajk', te palaetik, te stubjibal te smechail k'ajk'e, te muk'ul cucharaetik, sok spisil te bitik pasbilik ta bronce ya xtuun ta templo. Sok ja'nix jich te comandante swentainej jkanantaywanejetik yu'un te muk' ajwalil, la yich' bael spisil te bitik ya xtuun ta templo te pasbilik ta oro sok ta plata, ja' te yawil ak'aletik sok te muk'ul tazaetike. Te bit'il ay sk'oplal te cheb balal tak'in tek'ajtike, te muk' yawil ja' sok te yantik yawil ja'etik te la stikun ta pasel yu'un templo te muk' ajwalil Salomón, ma ba ju' yu'unik slikel te yalale. Te jujun te balal tak'in tek'ajtike k'axem ta 8 metros toyolil, ta toyol ta jujun sni'il ay chajbanbil swenta sch'alil ta bronce, k'axem ta 3 metros toyolil. Ta sjoyobal yich'oj jalbil bronce ch'albil ta slok'om bail sit te' te granada sbiile. Ta xchebal te balal tak'inetike pajal xchebalik. Ak'bot yijkitay slumalik yajwal Judá. Te comandante yu'un te jkanantaywanejetik yu'un te muk' ajwalile, la stsak te Seraías te muk' sacerdote, te Sofonías te ja'nix xchebal sacerdote, sok te oxeb jkanantinailetik yu'un te templo. Sok la stsak lok'el te capitán swentainej spasel ta mandar soldadoetik, sok jo'eb winiketik te ayik ta abatinel ta stojol te muk' ajwalil te ayik ta lume, te mach'a soldado te swentainej stsobel winiketik yu'un soldadoil, sok ox winik yajwal te ich'bilik ta muk' te tey ayik ta lum. Te Nabuzaradán la yik' bael spisilik ta stojol muk' ajwalil yu'un Babilonia, te ay ta lum Ribla ta sk'inal Hamat. Tey la yal mandar a te muk' ajwalil yu'un Babilonia te ya yich'ik milele. Jich lok'esotik ta slum sk'inalik te yajwal Judá. Te jchajp xan jilike anik bael ta Egipto. Te Nabucodonosor muk' ajwalil yu'un Babilonia la yak' ochel ta jwentainwanej te Gedalías snich'an Ahicam, smam Safán, swenta yu'un ya swentahin te mach'atik la yijkitay jilel ta sk'inal Judá. K'alal la ya'iyik te capitán yu'un soldadoetik ta Judá sok te swiniktak, ora bajt'ik ta Mizpa ta sk'oponel te Gedalías, ja'ik te Ismael snich'an Netanías, Johanán snich'an Carea, Seraías snich'an Tanhumet talem ta Netofa, sok Jaazanías snich'an jtul winik talum Maaca, jo'inbilik bael yu'un swiniktakik. Te Gedalías jk'axel albotik yu'un ta spisilik sok te swiniktake te manchuk ya xi'ik te soldado caldeoetik, te teyuk ya x-ainik ta sk'inalik sok te yakuk yak' sbaik ta abatinel yu'un te muk' ajwalil ta Babilonia. Jich me lek ya xk'otik a. Pero ta sjukebal u, te Ismael snich'an Netanías, smam Elisama, sts'umbal muk' ajwalil ta Judá, k'ot tey a, sjo'ynej k'oel la juntul winiketik. Ta spisilik la smilik te Gedalías sok te judíoetik sok te caldeoetik sjo'ynej ta Mizpa. Ja' yu'un ta spisil te yantik ta skaj te ja' la xi'ik te caldeoetik, jajch'ik bael, bajt'ik ta Egipto ta spisil muk' bik'itetik sok te capitanetike. Te Joaquín koltayot ta chukel sok la yich' k'uxtayel ta Babilonia. Ta 18 ja'wil ta 26 k'aal te slajchayebal u te ak'bot yijkitay Judá a te muk' ajwalil Joaquín, och ta muk' ajwalil ta Babilonia te Evil-merodac. Te yach'il muk' ajwalil la sna'be yo'bolil sba te Joaquín. La slok'es ta chukel, lek yo'tan ta stojol, k'ax jich k'uxtayot Joaquín a te bit'il yantik muk' ajwaliletik sjo'ynej ta Babilonia. Jich ju' yu'un te la slok'es te k'u'il swenta chukel slapoj te Joaquín, la sjo'in ta we'el te muk' ajwalil te jayeb xan k'aal kuxinej. Sok te jayeb xan k'aal kuxul te Joaquín, ak'bot skoltayel jujun k'aal yu'un te muk' ajwalil ta Babilonia.